Ди адыгэ лъэпкъ, ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ, сэлам гуапэ фыдох. Адыгэ ТВ къыбгъэдэкӏыу псоми сэлам гуапэ фыдох. Нтӏэ, ныщхьэбэ ӏэнэ хъурей нэтыным фыкъыдогъэблагъэ. Тӏэкӏу дгъэгуващ, къытхуэгъэгъу, ауэ ныщхьэбэрей темэр, зэхуэсым и темэр адыгэ журналистикэм дыгъуасэ, нобэ, пщэдей. Мы уэршэрым занщӏэу эфиркэ ди Facebook напэкӏуэцӏми, YouTube каналми къыдогъэлъагъу. Аращи, упщӏэ фиӏэу щытмэ, ди хьэщӏэ лъапӏэм хуэзауэ, мыдей къэфтхи фи упщӏэр деплъынщ. Нтӏэ, къэзгъэблэгъэну сыхуейщ ди хьэщӏэ лъапӏэхэр. Щӏэддзэнщ Къумахуэ Аслъэн, къеблагъэ. Уи макъыр ухтэмэ. Къумахуэ Аслъэн, адыгэ журналист, хэкум щыщ, Адыгэ псалъэ газетым и корреспондент. Къеблагъэ. Фӏым тхуеблагъэ, фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, ди гуапэу мы нэтыным дыкъыхохьэ. Тӏэкӏу мы сыздэщыӏэр мэз лъапэщи, мыбдежым мы зэпыщӏэныгъэ сытхэмкӏэ тӏэкӏу мащӏэу зэблохъу. Къэслъыхъуат нобэ щӏыпӏэ зыбжани, мыбдежым нэхъ щыхъун си гугъа тӏэкӏуи сыщыуами. Фэ жыфӏэр фӏы дыдэу зэхызох, сэ жыфӏэр тӏэкӏу гувауэ нэсми, си ӏуэху еплъыкӏэ сытхэр сэрикӏи зэрыхъукӏэр къэсӏуэтэну сфӏэигъуэщ, си гуапэщ. Упсэу, Тхьэр арэзы къыпхухъу. Нтӏэ, адэкӏэ иджыри зы хьэщӏэ диӏэщ Куржым, Грузие хэгъэгум щыпсэу ди адыгэ журналист Тлӏыпсокъуэ Ларисэ, къеблагъэ. Тхьауегъэпсэу, Нарт, си гуапэу сыкъеблэгъэн, непэрэ зэдэгущыӏэгъум сыгу къыздеӏэу сыхэлэжьэн. Упсэу. Упсэу, Тхьэр арэзы къыпхухъу. Адэкӏэ иджыри Тыркуем щыщ адыгэ журналист Мамрэш Емузхэ Айсун, къеблагъэ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, сэлам гуапэ фызох, си гуапэщ. Упсэу, упсэу, къеблагъэ. Адэкӏи ди хьэщӏэ еплӏанэр хэкум щыщ, Налшык къалэм щыпсэу адыгэ журналист Кэрафэ Вячеслав, къеблагъэ, Вячеслав. Фӏэхъус гуапэкӏэ зыфхузогъазэ, си гуапэщ ди зэӏущӏэр тхуэфӏын Тхьэм ищӏ. Тхьэр арэзы къыфхухъу псоми, мы нэтыным зэрыфхыхьар ӏейуэ ди гуапэ хъуащ. Нтӏэ, нобэрей темэр, дызэпсэлъыхьыну темэр мы ӏуэхугъуэм теухуар адыгэ журналистикэ, адыгэ журнализм теухуа уэршэрщ. Фэ фи гупсысэм дедэӏуэну дыхуейт. Аращи, ауэ абы щӏэмыдзэ гыщӏэ, тӏэкӏу мо фи биографием деж щӏэддзэнт, тӏэкӏу нэхъ кууэ дывгъэцӏыхутэмэ, хэтхэ фщыщ, дэнэ фщыщ, къыщалъхуари дэнэ, уи лэжьыгъэми теухуауэ тӏэкӏу дывгъэцӏыхутэмэ, ӏейуэ ди гуапэ хъунут. Аращи, Аслъэн, ди къуэш лъапӏэ, уэ уи дежкӏэ щӏэддзэнщ, дыбгъэцӏыхумэ, ӏейуэ ди гуапэ хъунут. Арэзы ухухъу. Сэ Къэбэрдей-Балъкъэрым, тӏэ Къэбэрдейм, Лэскэн щӏыналъэм, Лэскэн куей жыдоӏэ, Лэскэн район жыдоӏэ, абы хыхьэ Анзорей цӏыкӏу къуажэм сыкъыщалъхуащ. Иджыпсту мы лъэхъэнэм Налшык нэхъ сыдэсщ, тӏэ. Адыгэ псалъэ газетым сыщолажьэ, и къудамэм сриунафэщӏщ. Республикэм и щӏыхь тхылъ къысхуагъэфэщащ, куэд щӏакъым. Нэхъ сызытелэжьыхьыр адыгэ тхыдэм къегъэщӏылӏауэ жыпӏэнур арамэ-щӏэ, этимологие, этимологиен, щӏыпӏэцӏэхэр. Ну, абыхэм иужькӏэ тепсэлъыхьынщ, ауэ иджысту биографие жыпӏати, кӏыхьейуэ къедмыгъэкӏуэкӏыу сыкъыщалъхуамрэ иджысту сыщылажьэмкӏэ иджысту ауэдэу зэфӏэзгъэкӏауэращ. Адрейхэм зыкъыдагъэцӏыхум итӏанэ пытщэнщ, Тхьэм жиӏэмэ. Тэмэм, упсэу, Тхьэр арэзы къыпхухъу, ди гуапэщ. Ларисэ, уэ уи деж дыкӏуэнщ, нтӏэ, уэри дыбгъэцӏыхутэмэ. Опсэу. Нарт, шъуадэжь сэ апэрэеп сыкъызэрыкӏорэр, сызэрэщыӏэрэр, арышъ, кӏо къыкӏэсӏотыкӏыжьынэп. Арау къэсӏон, Адыгеим сыщыщ, джыдэдэм Хъурцэм сыщэпсэу, илъэс пшӏыкӏутфым ехъоу журналистикэм сыхэт ыкӏи ыужырэ илъэсищым Черкасиан медием тыдэлажьэ. Мыщ сэ зэдэгущыӏэгъу зэфэшъхьафхэр щэсэшӏых, проект зэфэшъхьафхэм тадэлажьэ, къэтынхэр тэгъэхьазырых ыкӏи джаущтэу хьакӏэхэу къедгъэблагъэхэрэм джыдэдэм адыгэ лъэпкъым ыпашъхьэ ит упчӏэхэм, етӏанэ упчӏэу зэутэкӏхэрэм, ӏофыгъоу иӏэхэм сыдхэм татегущыӏэ. Мары тиаужырэ зэдэгущыӏэгъу, сиаужырэ зэдэгущыӏэгъу Нарт орырэ сэрырэ редгъэкӏокӏыгъагъ, ущыӏагъ сихьакӏэу Черкасиан медием ыкӏи мы медием сыд медием сыд ӏофыгъоу иӏэхэр зыфэпӏощтхэм татегущыӏэгъагъ. Джы чӏыпӏэхэмкӏэ зызэблэтхъугъ орэ сэрырэ, джы о усихьакӏ, о уиупчӏэхэм джы джэуап къястын. Упсэу, нтӏэ, ди гуапэщ апхуэдэуи. Упсэу, упсэу. Адэкӏэ Тыркуем дыкӏуэнщ, Айсун, къеблагъэ уэри дыбгъэцӏыхутэмэ, ди гуапэ хъунт. Упсэу, Нарт. Сэ Емусэ сащыщ, Мэмэщ Асарэ нысэс, Истамбул сыдэс, япэкӏыжэ Мараш къалэм сыдэст. Сэ абы журналистым теухуауэ къалэм и телевизор, Спутник ТВ, Аксу ТВ-м хъыбар седжэу сысыпкӏэрт. Абы сылажьэми дэ Мараш хасэми адыгэ лъэпкъымы теухуауэ ӏэджэ дахэ хъыбар езгъэкӏуэкӏащ. Ныджы си унагъуэм и лэжьапӏэм и лэжьыгъэм теухуауэ АЗ Автомасьоным финанс менеджеру солажьэ, ауэ журналистым теухуауэ журналист и лэжьыгъэр си гум куэду дахэу щытщ. Ди гуапэщ, Тхьэразэ къыпхухъу. Адэкӏэ Вячеслав, къеблагъэ, уэри дыбгъэцӏыхутэмэ ди гуапэ. Иджыри зэ къеблагъэ куэд ухъу. Сэ хэкум Щхьэлыкъуэ къуажэ сыкъыщалъхуащ, Кӏэрэфхьэ. Нэхъыбэу сызытелажьэр Нарт уэри зэ дызэпсэлъылӏэри бжесӏащ. Щэнхабзэм, гъуазджэм, хъумэжыным политикэ ӏуэху сызытелэжьыхьыр, ауэ нобэ мис Къэбэрдей-Балъкъэрым и къэрал телевидением адыгэбзэм сыт хуэдэ унэтӏыныгъэ хуиӏэми, хабзэри, бзэри, щэнхабзэри, ди ехъулӏэныгъэхэри къэтӏуатэу, цӏыхум я дей нэтхьэсу апхуэдэу сылажьэурэ. Тхьэразэ къыпхухъу, нтӏэ, нтӏэ. Псоми дывоцӏыху, ауэ иджыри зэ ди нэтыным еплъхэм къамыцӏыхуами къэдгъэцӏыхунуращ. Тхьэразэ къыпхухъу псоми. Нтӏэ, ди упщӏэхэм де дыкӏуэнщ адыгэ журнализм жытӏэмэ, адыгэ журнализм, адыгэ журналистикэ хэкуми диаспорэми щыӏэщ, щыӏащ. Дыгъуасэ щыӏаси, нобэ щыӏэси, пщэдей Тхьэм жиӏэмэ щыӏэнущ. Абым елъытауэ мы уэршэрым идогъэкӏуэкӏ. Фэ фи гупсысэм дедэӏуэн дыхуейщ, зэрыжаӏам хуэдэу. Нтӏэ, япэрей упщӏэр. Дауэ къехъулӏэгъэр хъур адыгэ журналистикэ хэкум диаспорэм? Сыт хуэдэ роль игъэзащӏэу щыт медиар дэ ди лъэпкъым деж? Аслъэн, уэ уи дей къытщӏэдзэнщ, мы упщӏэм уи жэуапыр къыдэптмэ ди гуапэ хъунут. Пэжым фыхуеймэ, мыдрейуэ мы нэтынхэм япэу сыкъыхыхьэуращи, адрейхэм жаӏэм седэӏуакӏэ жэуап естам нэхъ къэсщтэнут, ауэ упщӏэ япэу си деж къыщывгъэзакӏэ, зэрысхузэфӏэкӏкӏэ жэуап пэгъуэкӏ зэрестыжыну сыхущӏэкъунщ. Журналистикэмрэ иджысту медиапространствэ жыдоӏэ, медиа къэухь жыдоӏэ. Абы жылагъуэм дежкӏэ мыхьэнэшхуэ зэриӏэр хэт и дежкӏи гурыӏуэгъуэ, нэрылъагъу. Итӏани нобэ къыдэпта упщӏэхэм щӏэ Нарт щыщ хэта мыуэду, япэм зэрыщытар дауэду, иджысту зэрыщытыр дауэду жыпӏащи, япэм нэхъыбэм интернетыр къыщемыжьэм псоми дощӏэ, дыщыгъуазэщ. Къыдэкӏыу щыта тхылъымпӏэм тет газетщ, радиор мэлажьэ иджысту Тхьэм щхьэкӏэ. Мыдрейуэ газетым и ӏуэхум и гугъу тщӏымэ, интернетым дихьэн хуей хъуа дэр икӏи Ди газетым и лэжьыгъэр тӏууэ дыгуэшын хуей хъуа, и ныкъуэр тхылъымпӏэм къытеддзэу, и ныкъуэр интернетым дихьэу. Иджыблагъэ дэ ӏэнатӏэщӏэ къытхузэрагъэпэщри, абы министрыщӏэ трагъэувати, унафэщӏщӏэ къытрагъэувати. Е псынщӏэу сыпсалъэрэ. Арати, интернетым нэхъыбэжу фыдэмылажьэ хъунукъым, жери апхуэдэу къалэн къытхуигъэува, пщэрылъ къытщищӏа, интернетым нэхъыбэу фихьэн хуейщ, жери. Мыдрей тхылъымпӏэм традзэ газетыр бгъэкӏуэд хъунукъым. Ар тхылъщ, ар тхылъымпӏэм тетщ. Ауэ сыт мыхьэнэу иӏэр жыпӏащи, мыхьэнэшхуэ иӏэщ. Дэ иджыпсту доныкъуакъуэ, цӏыхухэм допсалъэ, дапхуэдэу дызэрывдэлэжьэн хуейр, дапхуэдэу дызэрызэпэджэжын хуейр, дызэрызэрыщӏэн хуейр, сыт хуэдэу, сыт щыщӏагъэу диӏэр, сыт ныкъусану диӏэр. Абыми теухуауэ зэпсэлъыныгъэхэр иджыпсту идогъэкӏуэкӏ нэхъ щӏэгъэхуэбжьауэ, япэм елъытауэ иджыпсту нэхъ дрихьэжьауэ цӏыхухэм допсалъэ, захудогъазэ. Ди лэжьыгъэм сыт хэфлъагъуэр мыхъуныгъэу ерэ нэмысу, дызыхунэмысу сыт хэфлъагъуэр жыдоӏэ. Дэ дыхущӏокъу ди бзэр нэхъри нэхъ шэрыуэу, нэхъ дахэу газетыбзэм, тхыбзэм къызэрыщыдгъэлъэгъуэну, ди бзэм зэрызедгъэужьын, зэрызедгъэузэщӏын, нэхъ дахэ зэрытщӏын, зэрытхъумэн бзэр. Щыӏа псалъэхэри къэтхутэжу, псалъэщӏэхэри къэдгупсысу, хэдгъэхьэу. Ар къэдгупсыс къудей мыхъуу цӏыхум къащтэрэ, къамыщтэрэ, арэзы трищӏэ. Абы теухуауэ лэжьыгъэшхуэ едгъэкӏуэкӏыу сэ къызолъытэ дэ ди щхьэкӏэ газетым щылажьэм. Абы ипэкӏэ мес биографием нетӏэ фыщӏэупщӏати, радиом сыщылэжьащ илъэс бжыгъэфӏкӏэ. Сэ ӏэджэм сыщылэжьа, егъэджакӏуи сылэжьа, мыдэ дзэми къулыкъу щысщӏа, пэжщ, адэ нэхъ пасэхэм офицеру сыхэта. Ар щӏызэр бзэм сыдехьэх, бзэм и къэкӏуэным, и ӏуэху зытетым срогугъуз, абы сропӏейтей куэд щӏауэ. Аращи, иджысту мис мы кӏуэтэху, кӏуэурэ кӏуэурэ апхуэдэу си гъащӏэр къекӏуэкӏыурэ, аргуэру бзэм телажьэ ӏуэхущӏапӏэ сызэрыхужам щхьа согуфӏэ, сыгуфӏэ къудей мыхъуу схузэфӏэкӏыр злэжьу къысщохъу, нэхъыбэж схузэфӏэкӏар жысӏэу апхуэдэу сыхущӏокъу, Тхьэм жиӏэмэ, къару къыдитмэ. Тхыбзэм, радиокӏэ, телевидениекӏэ къатым адыгэбзэкӏэ. Адыгэ журналистикэ жыпӏакъэ? Адыгэ журналистикэм и мыхьэнэр, игъэзащӏэ къалэныр ин дыдэ. Кӏуэ, кӏуэ. Интернетым хамэбзэкӏэ къатхэм, сытхэм къинэмыщӏым дихьэхыр нэхъыбэжщ, пэжщ. Ар дощӏэ. Ди гуапэми, ди жагъуэ хъуми, абы иджы дэ зыгуэрэкӏэ дыбгъурыту дыкӏуэурэ, адыгэбзэкӏэ ди нэтынхэм нэхъ зедгъэубгъуу, нэхъ къызэрыдедгъэхьэхын, ерэ дыщыпсэу къэралым, мис Урысейм дыщопсэу дэ ди щхьэкӏи, урысыбзэкӏэ ди лъэпкъым теухуауэ, ди лъэпкъым и хабзэм, и бзэм, и тхыдэм, и зэхэщӏыкӏым. Мис абы теухуауэ урысыбзэкӏи къат нэтынхэр нэхъыбэ зэрызедгъэщӏыным абыи дыхущӏокъу, абыхэми дадолажьэ зэрыхъукӏэрэ. Дыщыпсэу къэралым дыдекӏуу, ауэдэу дыдемыкӏуи хъуркъым, зыдедгъэкӏун хуей мэхъу икӏи зыдыдогъэкӏу, нэгъуэщӏу хъунукъым. Аращи, ди бзэр, ди хабзэр, ди бзыпхъэр зэрытхъумэн, ди тхыдэр зэрытцӏыхужын, къызэрыдгубзыгъыжын, абы иужь дитщ. Абыкӏэ журналистикэм и мыхьэнэр сэ ину къызолъытэ си щхьэкӏэ. Дапхуэдэу зэребгъэфӏэкӏуэну, дапхуэдэу нэхъыфӏу зэрыпщӏыну, дапхуэдэу ди бзэкӏэ нэхъри ди бзэр а журналистикэм и фӏыгъэкӏэ цӏыхубэм нэхъ хэпща зэрыхъунур. Мис абы телэжьэн хуей псори къыдолъытэ. Мы нэтыным хэтхэм и мызакъуэу а журналистикэм телажьэхэр икӏи. Ауэ сэ соплъ, адэкӏэ адрейхэм жаӏэм седэӏуам си гуапэт. Упсэу, Тхьэр къыпхуэхъу. Ларисэ, уэ уи декӏэ дыкӏуэнщ а упщӏэ дыдэр. Дауэ къехъулӏагъэ хъуар адыгэ журналистикэ диаспорэм? Уэ диаспорэм щыпсэу, сыт хуэдэ роль игъэзащӏэу щыта медиар? Медиа жыпӏэмэ, журнализм ӏуэхугъэращ. Дэ ди лъэпкъым и деж сыт хуэдэ хэщӏыныгъэ ирилъхьар? Ар къыджепӏэтмэ ди гуапэт. Уэ уи гупсысэм елъытауэ. Къызгурыӏуагъ. Медиер, журналистикэр пштэмэ, апэрапшӏэу сыда ӏофэу гъэцэкӏэн фаер? Укӏэупчӏэмэ, джэуапэу къэуцужьырэр зы, арба? Лъэпкъым ыпашъхьэ ит упчӏэхэмрэ ӏофыгъохэмрэ къэгъэуцуныр, къэгъэпсыныр, итӏанэ а упчӏэхэм яджэуап къэгъотыныр ары сызэреплъырэмкӏэ. Джыдэдэм адыгэ журналистикэ пӏомэ, адыгэ журналистикэм ичӏыпӏэ Зы чӏыпӏэ дэгъу горэм ит сӏон слъэкӏырэп, сыд фэдизэу сыфэмыеми. Мары сыд фэдизэу шъхьэкӏэфэн симыӏэми, арба, сыд фэдизэу лъытэныгъэ афэсымышӏми, чӏыпӏэ чӏыпӏэ медиехэм сыдхэм афызэшӏокӏырэр ашӏэ, ау гущыӏэм пае лъэпкъым ищыкӏэныгъэхэр зэкӏэ агъэрэзэшъу амал яӏэу джыдэдэм къэслъытэрэп. Сыда пӏомэ къэралыгъо медиехэрба зы сыхьат нахь къыдэкӏышъухэрэп, зы сыхьат нахь къыдэмыкӏынэу амал яӏ, къыдэкӏынэу амал яӏэп. Мы упчӏэм нахь уелэжьын, упчӏэр нахь зэбгырыбгъэкӏын, нахь уелэжьын фае сэлъытэ ыкӏи адыгэ медиер лъэныкъу анахь уздэлэжьэн фае джыдэдэм щытыр. Сыда пӏомэ ыуж тыкъенэ шъыпкъэу пӏощтмэ ыкӏи ыуж тыкъенэ ыкӏи тэгужъо, тэгужъо медием лъэныкъокӏэ. Кӏо сэ къасӏорэр джыдэдэм бэмэ агу римыхьынкӏи хъун, арау сызэреплъырэмкӏэ джары ӏофыр зытетыр. Медиер шъхьафитын фае апэрапшӏэу, медиер шъхьафитын фае, медиер зыми емыпхыгъэу щытын фае, арыба? Свобода слова. Гущыӏэм гущыӏэр шъхьафитын фае, къапӏорэри къэпӏошъун фае, узтегущыӏэрэри къэбгъэлъэгъошъун фае. Ащ фэдэу щыта, щымыта зэкӏэм упчӏэ зэттыжькӏэрэ тэр-тэрэу тлъэгъущт мыщ иджэуап. Итӏанэ медиер доступнэн фай, доступнэр цӏыфхэм цӏыфхэр ары лъыӏэсышъунхэ фае медием, медиери цӏыфхэм алъыӏэсышъун фае сызэреплъырэмкӏэ. Ыкӏи медием къакӏохэрэм, медием къеуалӏэхэрэм аба яеплъыкӏэ зэкӏэм къаӏошъун фае. Дэгъуа дэя гущыӏэм пае зы цӏыфым иеплъыкӏэ адрэ цӏыфым ишӏошӏ зэтефэха, зэтемыфэха, ащ емылъытыгъэу зэкӏэм яеплъыкӏэ къаӏошъун фае. Итӏанэ зэдэгущыӏэ зэдэгущыӏэгъу дискурс, зэпеоныгъэ арба ащ фэдэхэм чӏыпӏэ щыряӏэн фае медием. Гущыӏэм пае мары Черкасиан медием мызэу мытӏоу къэтэӏо зэпыт къетэгъэблагъэх зэкӏэ еплъыкӏэ зэфэшъхьаф зиӏэхэр зэкӏэ къэкӏошъун, зэдэгущыӏэшъун, зэрэшӏэн, яеплъыкӏэхэмкӏэ зэдэгощэн, зэпеон сыд. Уеплъыкӏэ къапӏомэ адрэм ыштэнэу щытэп, ыштэн фэдэу къикӏырэп, арба? Е ебгъэштэнэу сыдэу арэп сэ зэрэсшӏошӏырэмкӏэ. Уеплъыкӏэ къэпӏошъун, зэхябгъэхышъун, ор-орэуи зэхэхыгъэ ухъунэу щытынэу ар сэ зэрэслъытэрэр. Гурыӏуащ, гурыӏуащ. Нтӏэ, ар дэ иджыпсту пасэрей зэманым жытӏэнумэ, сыт хуэдэ медиа щытар? Абы щыгъуэ сщӏэӏым, уэ зэрыжыпӏам хуэдэу щытынкӏи хъун, ауэ иджыпсту зэманыр нэгъуэщӏ нэгъуэщӏ хъуащ. Абым дытепсэлъыхьын абы иужь, ауэ упсэу, Тхьэ зыпхуэхъу. Вячеслав, уэр уи декӏэ дыкӏуэнщ абы упщӏэ дыдэм. Сыт абым къыджепӏэн хэкум, сыт хуэдэ журналистикэ ди лъэпкъым щхьэкӏэ игъэзэщӏауэ щыта? Сыт хуищӏэрт ди культурэм, ди бзэм, ди тхыдэм елъытауэ? Псом япэрауэ, къыдэкӏуэтей щӏэблэм бзэр едгъэщӏэн жыдоӏэ, ӏэщӏэтлъхьэн, ӏурытлъхьэн жыдоӏэри, дауикӏ, бзэр зыгъэлажьэр япэрауэ журналистхэм, етӏуанэрауэ адыгэ театрым, мыткӏэ школым щылажьэ егъэджакӏуэхэращ. Ауэ дэ ди телевидениер къатщтэу щытмэ, мыбы сыт и лъэныкъуэри щалэжь. Ар сабий нэтын хъуми, ар щӏэныгъэлӏхэм теухуамикӏ, ар егъэджакӏуэхэм теухуамикӏ, щэнхабзэм ехьэлӏамикӏ, ди артистхэм, ди уэрэджыӏакӏуэхэм, пшыналъэхэр, ахэр зрагъэзащӏэм, абыхэм хуабжьу топсэлъыхь. Аращи, мис Аслъэни зэрыжиӏауэ, нобэ дауикӏ зэманым зехъуэж, зэманым дыдекӏун хуейщ. Да, мис а интернет напэкӏуэцӏым хуабжьу дэри дыщолажьэр. Сыту жыпӏэмэ, нобэ цӏыху нэхъыбэр интернет напэкӏуэцӏыр къагъэсэбэпу ауэдэу щытщи, Сэ си щхьэкӏэ зы пычыгъуэ си нэтыным къыхэсхрэ интернет напэкӏуэцӏым нобэ къислъхьэмэ, ар яфӏэгъэщӏэгъуэну, нобэрей махуэм ехьэлӏауэ апхуэдэу щытщ. Куэди дрохьэлӏэ, дыкъэзыгъэнэщхъей хыдолъагъуэ, ауэ хэкур нобэ къатщтэм, Къэбэрдей-Балъкъэрыр къатщтэмэ, дэ ди журналистхэм я пщэ къыдэхуэ дэтхэнэ зы лэжьыгъэри нэгъэсауэ цӏыхум бзэр зэраӏэщӏэмыхун, хабзэм зэрытетын, псом хуэмыдэжу дуней псом къыщрахьэкӏ адыгэ щэнхабзэр, адыгэ щэныр, ар зэращымыгъупщэн, абы толажьэ хэкум ис журналистхэр. Сэ сызэреплъымкӏэ, мыткӏэ диаспорэм щыӏэхэри арауэ ауэдэ ӏуэхум телажьэу къызолъытэ. Аращ, нтӏэ, аращ, Тхьэр зыхуэхъу. Айсун, уэ уи декэ мы упщӏэ дыдэм уи гупсысэм къэджыпӏэтэмэ. Диаспорэм ущыпсэу, Туркием ущыпсэу, адыгэ журнализм, адыгэ журналист щӏагъэр сыт хуищӏар ди адыгэ лъэпкъым пасэрей зэманым? Сэ къысщохъу дунейм тет лъэпкъ псоми я хабзэр, я тарихъыр нэгъуэщӏ лъэпкъхэм ягурыӏуэну медиер сэбэпс. Абы теухуауэ лъэпкъ псом хуэдэу адыгэ лъэпкъымэ журналист лэжьыгъэр куэду сэбэпу къысщохъу. Япэкӏэ сыт къэхъуар? Ахэр псори пщӏэну сэбэпс. Нтӏэ. Упсэу. Къэсӏуа, Айсун, иджыри зэ къызжеӏэжыт, сыт къалэ ущыпсэу? Ар Сэ иджыпсту Истамбул къалэ щысопсэу, ауэ сыжурналисту сылажьэм де Мараш къалэ. А, тэмэм. Упсэу. Упсэущ. Адкэ дыкӏуэн мо жыпӏас иджыпсту интернет зэман зыгомкӏэ, ара? Ауэ тӏэкӏу дыкъакӏуату щытмэ, дауэ щыта пасэрей зэманым журналистикэ ӏуэхугъуэм интернет димыӏам ипэкӏэ? Диӏауэ пӏэрэ ди лъэпкъым къидгъэкӏуауэ я газетэ, я мыст газетэ, я журнал, я ТВ, мыс телевидение, я радио. Апхуэдэу къэтынхэ, нэтынхэ диӏа пасэрей зэманым, хэкум уеплъу щытмэ, я диаспорэм. Аслъэн, уэ уи декӏэ дыкӏуэн абы упщӏэ дыдэм? Сыт къэджыпӏэн? Псэу Тхьэр зыхуэхъу. Нобэ радиом, Къэбэрдей радиом седаӏуэти, илъэс тӏощӏитӏ ипэкӏэ ятха, 30 ятха нэтынхэм седаӏуэжт. Къардэнгъущӏ Зырамыку жери дэ диӏа уэрэджыӏакӏуэ гъуэзэджэ, ӏуэрыӏуатэр зэхуихьэсыжу, адыгэ къуажэхэр къызэхикӏухьу, Къэбэрдейм и мызакъуэу хэкужьым ис Шапсыгъи, моткӏэ Бжьэдыгъуи, Абэдзэхи, сэ сщӏэрэ, Беслъэней къуажи сыти къызэхакӏухьу, зы гупышхуэ диӏа дэ мыбдежым Налшык институтым щӏэ адыгэ уэрэдыжьхэр щызэхуахьэсыжу. Арати, абы нобэ нэтыным седаӏуэ. Иджы ар щӏыжысӏэри, а нэтынхэр щатхрэ зэратхрэ илъэс 30 ипэкӏэ ятха, илъэс 40 ипэкӏэ ятхаи щыӏэщ. Ар ноби фондым хэтщ радиом. Ущӏэупщӏа, интернетыр щыщымыӏам дапхуэдэу жыпӏэри. Интернетыр щыщымыӏам апщыгъуэми цӏыхухэр псынщӏэу зэрыгъуэт гъэщӏэгъуэнӏэ. Зэрыгъуэт, телефон, жып телефон щамыӏыгъами зэрыгъуэт, зэрыщӏэт, зэрылъагъут, зэрылъытэт, зэгурыӏуэти зэхуэзэхэт. Гъэщӏэгъуэн ар. Апхуэдэу дауэ дыпсэуа жыдои догъэщӏэгъуэж дэ. Япэм щыӏахэри ахэр нэхъ гугъуж ехьа, ахэр дауэ псэуа жыдоӏэ. Апщыгъуэм щӏэ а лъэхъэнэм а интернетыр щыщымыӏам, жып телефон нэгъунэ щыщымыӏам, радиом щӏэ кӏэрысу, къуажэхэм дэсхэр щӏэ, дапщэщ мыбы адыгэбзэкӏэ нэтын къыщитыну жаӏэу радиом кӏэрысу. Радиомкӏэ къитар зыфӏэтелъыджэу щӏэ абы къыкӏэлъыкӏуа, сэ радиом щылэжьа зы лъэхъэнэ гуэри. Къакӏуэрэ мыхуэдэ нэтын щхьэ къевгъэта мыбдежым дэ тӏэкӏу ди жагъуэ къэфщӏа, тӏэкӏу мора-мыра мыхуэдэу ди цӏэр дигу иримыхьу ди цӏэр жыфӏащ жаӏэти къакӏуэхэт. Модэ Нэгъуэщӏ районым, Джылъэхъстэнейм, Къэбэрдей Цӏыкӏум къикӏти къакӏуэт абы нэс мыщхьэхыу. Машинэ дахэ-дахэу щыӏэтэкъым. Ар жысӏэр, а радиом пщӏэшхуэ иӏа, телевидениеми нэхъыбэжу пщӏэ иӏа, итӏанэ газетхэм еджэт газетыр, апщыгъуэмэ газетыр. Мис мыбдеж къызэдаӏуэхэм псоми зэхывох. Айсуни, Лариси, Вячеслави, Нарти-тӏэ. 10 000 традзэу щыта дэ ди газетым, Адыгэ псалъэ газетым, 10 000 экземпляру. Мо Черкесскым я газетыр тездзэт, сэ къысхуэкӏуэти, мори тӏуми тездзэт. Газетым сызэрыщымылажьэу. Апщыгъуэм нэгъуэщӏ ӏуэху зесхуэ, институт гуэрхэми щылэжьа зэ. Ар 7 000 традзэт абы экземпляру, дыдейм 10 000 традзэт. Иджыпсту дэ зы экземпляр бжыгъэр ехуэха. Сыт щӏехуэхар интернетрауэ жаӏэ, жып телефоныр арауэ апхуэдэу къаӏуэ. Пэжщ ар. Ар щӏыжысӏэр сыт? Интернет щыщымыӏам дауэдэу медиар зэрылажьэр, журналистикэр зэрылажьэр жыпӏэу нэхъ пщӏэ иӏэт. А уи пщӏэм и жэуапу Нартан, ар Нарт, къысхуагъу, Нарт, уи пщӏэм и жэуап пэгъуэкӏ изот. Нэхъ пщӏэ иӏэт. Иджыпсту апхуэдэ дыдэу журналистикэ пщӏэ имыӏэураӏым, ауэ куэдыӏуэ блогер жыпӏэми, нэгъуэщӏ жыпӏэми интернет пространствэм, интернет къэухьым къыхохьэ. Профессионалу щымытуи къыхохьэ. ӏэджэмыщӏэ а интернет пространствэм, а интернет къэухьым куэдыр къагъэутхъуэ. Фэри фыщыгъуазэ, пэжа? Щыпкъэ, нтӏэ сыт етщӏэн хуейр журналистикэм дэ нэхъ къыдэтхьэхын щхьа ди ӏэзагъэкӏэ, ди гуапагъэ, гуапагъи хэтын хуей, ӏэзагъэ, ӏущагъэ, абы ӏэфӏагъэ гуэри хэлъын хуей, пэжа? Ар дауэду къызэрыдэтхьэхынур? Мис ауэдэ упщӏэ бгъэувыну ухуей, Нарт? Хьэмэ, дауэду зэрыщытар жыпӏати, сэ зэрысхузэфӏэкӏ тӏэкӏум теухуауэ щыту жэуап пэгъуэкӏ къэстащи, адрейхэм жаӏэми седэӏуэну сыхуейт. Упсэу, Тхьэр арэзы къыпхухъу. Мы Аслъэн жиӏам теухуауэ, Нарт, къыпысщэнт занщӏэуи. Нобэ интернетым дытопсэлъыхь хуабжьу-щэ, ауэ ари зы лъэныкъуэкӏэ уеплъмэ ӏуэхуфӏщ. Сыт щхьа жыпӏэм, дэтхэнэ цӏыхуми зыхуейр къилъыхъууращ интернет напэкӏуэцӏым. Фӏы къэплъыхъуэм фӏы бгъуэтынущ, ӏей къэплъыхъуэм ӏей бгъуэтынущ. Ауэ нобэ пэжщ, мис иджысту блогерхэр. Сыт журналистымрэ блогерымрэ зэпэбгъэувмэ зэрызэщхьэщыкӏыр? Журналист ӏэщӏагъэщ. Абы журналистым къитӏысхьэу мис иджыпсту зы упщӏэ къиӏэту тепсэлъыхьым, а зытепсэлъыхьым и жэуапыр ехь. Блогерым ауэдэ и пщэ дэлъым. Хъунри, мыхъунри, къезэгъри, къемызэгъри популярность жыдоӏэ урысыбзэкӏэ, адыгэбзэкӏэ зэбдзэкӏмэ, мо зы лъагапӏэ гуэрым зытригъэувэну, мо зыгуэрым щхьэпрыбэкъукӏын и гугъэу, сэ мис мыр япэу цӏыхубэм яхэсхьащ жригъэӏын щхьэкӏэ, апхуэдэ мыхъумыщӏагъэ ещӏэри нобэ пэжщ гулъытэ хуащӏ блогерхэм. Сыт щхьа жыпӏэм цӏыхум мо щэ пщӏэрэ зэман дихуащ апхуэдэу, гугъу зрамыгъэхьыщу, тыншу псори къащӏэну хуейуэ. Ауэ сэ си щхьэкӏэ мызэ-мытӏуи си нэтынхэми къыщысӏэтащ журналистымрэ блогерымрэ зэпэбгъэувын дэнэ къэнауэ, абы гупсысэ хэплъхьэ хъунукъым. Журналистыр лэжьыгъэщ, ӏэщӏагъэщ, блогерыр щхьэзакъуэ тегъэуу сэ ауэдэу къызэрыслъытэр. Ауэ ипэкӏэ зэрыщытам дытепсэлъыхьым, дауикӏ, нобикӏ сытым дежи журналистым пщӏэ щхьэ иӏэну, журналистым и псалъэр дэни щыкӏуэцӏрыкӏынущ. Гурыӏуэщ, мо يعني блогерхэр интернет къагъэсэбэп журналист ӏуэхугъэ. Журналист дыдэу щыткъым, ауэ ари, дауэ жысӏэн, альтернативнэ, يعني етӏуанэрей, дауэ жысӏэн, етӏуанэрей блингабэ жыпӏэмэ, етӏуанэрей журналистикэ ӏуэхугъуэрэ щыту щытщ, ара? Ари, нтӏэ, Лариса, къеблагъэ, уэри Ары, мы Вячеслав къыӏуагъэм теухуагъэу гущыӏитӏу къэсӏонэу сыфай. Ну, блогерхэмрэ блогерхэри, журналистхэри зэфэдэхэп, арба? Блог щыӏ блогерэу журналист ӏофыр нахь дэгъоу ыгъэцакӏэу цӏыфхэм алъыӏэсышъурэр, арба? Нахь егъэкӏотыгъэу. Итӏанэ журналист щыӏ блогерым фэмышӏэрэри ышӏэ, арба? Арышъ, мыщ дэжьым ежь къызэрыслъытэрэмкӏэ зэкӏэ зэфэбгъэдэнэу щытэп, арэп зэрыщытынэу щыты. Сыда къыӏорэр блогерым аба е сыда журналистым къыӏорэр? Къыӏорэр ары, къэбарэу цӏыфмэ алъигъэӏэсырэр ары сшӏошӏ. Тӏанэ дезгъэштэщт зы чӏыпӏэмкӏэ Вячеслав ежь медием къэбар къизылъхьэрэ пэпчъ сыжурналист ыӏошъумэ щытэп, арыба? Медиемкӏэ плъытэнэуи щытэп ар, арыба? Гущыӏэм пае къэбар горэ къекӏокӏыгъэу сыдэу ежь инэкӏубгъо къыригъэхьагъэу зэбгыригъэкӏыгъэу сыдэу щытмэ, ари журналистикэ дэд пӏон плъэкӏыщтэп. Арышъ, мыщ дэжьым уеплъын фае ежь цӏыфым сыда зэрихьэрэр ыхьырэр, арыба? Цӏыфхэм ахихьэрэр сыд фэдэ къэбара? Джары итӏанэ. Пэж, пэж, Лариса, жыпӏэр. Диӏэщ дэ, мис хэкумкӏэ диӏэщ блогер жыдоӏэ, адыгэ шхыныгъуэхэм тепсэлъыхьу, иупщэфӏу кърилъхьу, адыгэ хабзэм тепсэлъыхьу, таурыхъхэр кърилъхьу. Ахэри ӏуэху дахэщ, ӏуэхуфӏщ. Апхуэдэхэм щхьэкӏэ дэ, пэжым жыпӏэмэ, ди ӏуэхур нэхъ псынщӏэ къыддащӏу, дагъэкӏуатэу щыту ара. Ауэ сэ сызытепсэлъыхьыр нобэ блогер къапщтэмэ, блогерымрэ журналистымрэ зы яӏэн хуей, лъагапӏэ зытетын хуейра. Упсэу. Айсун, уэ удей къыдыкӏуэн, уэри къыджепӏэтэмэ, упщӏэм дей къэдгъэзэжынщ. Нтӏэ, упщӏэр теухуар пасэрей зэманым журналистикэ ӏуэхугъуэм интернет димыӏам ипэ сыт хуэдэ лэжьыгъэ рагъэкӏуэкӏыу щыта диаспорэм елъытауэ? Фэ фи лъэныкъуэм, фэ фи хэгъэгум абы тепсэлъыхьтэмэ ди гуапэт. Къысхуэуэу нарт сэ интернет щымыӏэм и де журналистыр дауэ фӏы дыдэу сщӏэӏым, ауэ мис седэӏуащ Аслъэн и де. Ныги дахэу, ныги тыншу, сорри, ныги дахэу, ныги гугъуу блэкӏауэ къызгурыӏуащ. Блогерым, журналистым теухуауэ жысӏэну сыхуейси, сэ сыгупсысэмкӏэ журналистыр и лэжьыгъэр ӏейуэ лъапӏэу дахэу зы ӏуэхущ. Ауэ блогерхэри сэ солъагъу, дахэ къысщохъу пэжу. Ди культурэм теухуауэ ахэри нэхъ нэгъуэщӏ ӏуэхухэр, ауэ нэхъ уеплъыну ухуейуэ жысӏэн сэ апхуэдэу жысӏэнси, дахэу видеохэр трах, сэ апхуэдэу къысщохъу. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, си гугъэмкӏэ сэ си гупсысэм жысӏэнщ абы теухуауэ. Сэ си гугъэр интернетыр нэгъуэщӏ, дауэ жысӏэн, лӏэужьыгъуэ къиухащ. Япэрей лӏэужьыгъуэр ар журналист, профессиональнэ журналистхэращ, ауэ етӏуанэрей си гугъэмкӏэ ар хэт интернетым къигъэсэбэпу щытщ. Ауэ сэраӏым нэтыныр и гупсысэр ихлъхьэнур фэращ. Аткӏэ мыпхуэдэ упщӏэ сиӏэт. Журналистикэ жытӏэмэ, сыт ӏэмэпсымэкӏэ игъэзащӏэр мы ӏэщӏагъэр? Аслъэн, уэ удейкӏэ дыкӏуэмэ, жэуапыр къыдэптмэ дахун. Нарт, иджыпсту уи упщӏэр къызэрызгурыӏуар, сыт хуэдэ ӏэмэпсымэкӏэ журналист, сыт хуэдэ ӏэмэпсымэ журналистым къигъэсэбэпыр жыпӏауэ Ара. хьэмэрэ сыт хуэдэ ӏэмалкӏэ? Сыт хуэдэ ӏэмал, сыт хуэдэ ӏэмэпсымэ къигъэсэбэпыр журналистым? Къызгурыӏуакъым. ӏэмэпсымэу къигъэсэбэпыр а хьэмэрэ ӏэмалу къигъэсэбэпыр ар журналистым? Япэ ӏэмэпсымэм тетепсэлъыхьын. Сыт хуэдэ ӏэмэпсымэу, ӏэмэпсымэ? нтӏэ, ӏэмэпсымэу журналистым къигъэсэбэпыр сыт? Псом нэхъыщхьэу и акъылыр, и гура, и псэра, и щӏэныгъэра, и къэухьэра, бзэм зэрыхищӏыкӏыр, цӏыхум зэрепсэлъэфыр, жиӏар къызэрыгурыӏуэр зэрызэхищӏыкӏ, абы зэрытетхыхьыжыф, зэрытепсэлъыхьыжыф, ара япэ дыдэ ӏэмэпсымэр. Мыдрейуэ телевидением езым ӏэмэпсымэ иӏэжщ, радиор ара, газетыр фощӏэ зиӏысыр, етх диктофонкӏи, а жаӏар, къаупсэлъар газетыбзэм хуегъэкӏуэж, пэжэ? Зэрыщыт дыдэм хуэдэу имытхыу, газетыбзэм хуегъэкӏуэжри, нэхъри егъэщӏэращӏэ, нэхъ дахэ ещӏри, а къопсэлъар ехъуэпсэжу ещӏыфыр а газетым щылажьэм е журналым щылажьэм. Интервью къриха нэужькӏэ, а интервью къезытам, къепсэлъам, жиӏам нэхърэ нэхъ дахэжу етхыжри журналистым, нэхъри егъэщӏащӏэри, а къепсэлъам игъэщӏэгъуэжу, абы игу ирихьу, ярэби, сэ мыпхуэдэу сыпсэлъауэ пӏэрэт, ярэби, сэ мыпхуэдэу мыр жесӏауэ, сыту дахэ дыдэу къыстепсэлъыхьэжа мыр, къыстетхыхьыжа, жери газетым ауэдэ ӏэмал иӏэ. Радиом щылэжьащи, радиом абы къипсэлъаращ, ауэ абы быркъуэ-шыркъуэ зыгуэр хэтым радиом дегъэж. Телевидениер ара? Сэри видео гуэрхэр тесхыу щытащи, мыхъунхэр тыбогъэжри, хъуахэр зыпыбощӏри, дахэ цӏыкӏуу къыбогъэлъагъуэ. ӏэмэпсымэр сыт иджыпсту щыӏэхэращ, нэгъуэщӏу дауэду жэуапыр. Ерэ мыбы тевгъэпсэлъыхьи, зыгуэр пытщэным сэри сыкъыхыхьэжын, Нарт. Хъун. Хъарзынэщ, упсэу. Ларисэ, уэри мы упщӏэм зыпыпщӏтэмэ, ди гуапэт. Нарт, зы гущыӏэухыгъэ хэзгъэхъожьын блэкӏыгъэ блогерхэмрэ мысхэмрэ афэгъэхьыгъэу, журналистхэмрэ блогерхэмрэ афэгъэхьыгъэу зы гущыӏэухыгъэ хэзгъэхъожьын. Къэсӏонэу сызыфаер журналистыбэхэр ежь интернетым хъытыумкӏэ лажьэхэу сытхэу рагъэжьагъ арба. Бэхэр интернетым ихьажьыгъэх, хъытыум ихьажьыгъэх. Сыда пӏомэ хъытыур нахь лъыӏэсыгъошӏу, нахь ӏэшӏэх шъыр. Арышъ, ӏофэу ашӏэрэм елъытыгъэу уасэ яптымэ нахь тэрэзэу сэлъытэ. Итӏанэ ӏэмэпсымэхэм уарыгущыӏэн хъумэ, сэ къызэрэслъытэрэмкӏэ, журналистым принципхэр, шапхъэхэр иӏэн фае, арба? Пытэхэу, пкъыехэу, шъыпкъэныгъэ хэлъын фае журналистым. Итӏанэ, сыда пӏомэ къапӏорэм цӏыфхэр цӏыфхэм яцыхьэ телъэу къыоплъынхэ фае, къыодэӏунхэ фае, ятӏонэрэеу къызыодэӏухэкӏэрэ цыхьэ къыпфашӏэу къапӏорэм пкӏэ иӏэнэу, арба? Итӏанэ, ужурналистэу лъэпкъым утелэжьыхьэмэ, лъэпкъым иупчӏэхэм, лъэпкъым иӏофыгъохэм сытхэм афэгъэхьыгъэу олажьэмэ, джа лъэпкъым иӏофыгъохэм афэгъэзагъэу улэжьэн фае, арба? Удыремыкӏокӏэу сэшӏа тхьагъэпцӏыгъэ хэмылъэу итӏанэ пкъыеу. Мыщ фэдэ гущыӏэм пае зэкӏэми лъэпкъ ӏоф хэлажьэх тэӏо, арба? Журналистхэм ати журналистхэри. Ары мыр ӏофыгъо псынкӏэп, ӏоф псынкӏэп, шъыпкъэу пӏощтмэ, шъыпкъэу укъэнэжь зэпытыныр упшъхьакӏи, упшъхьэ уфэшъыпкъэу итӏанэ и журналистикэ ӏофэу узпылъым, итӏанэ лъэпкъ ӏофым уфэшъыпкъэу укъэнэжь зэпытыныр къины. Бэрэ къыхэкӏы, сэ сшъхьакӏи ар къэсыушыхьатыгъэу щыт, къиныбэхэм уяутэкӏы гущыӏэм пае ежь лъэпкъ шъыпкъэу узщыщми, арба узхэтми икъу фэдизэу улъымыӏэсышъоу сэшӏа о пшъхьэ огъэтӏылъы, арба ӏофым пае. Арышъ, ари зы ӏэмэпсымэу сэ сэлъытэ шъыпкъэныгъэмрэ зэфэныгъэмрэ журналистикэ ӏофым илъэныкъокӏэ. Упсэу. Нтӏэ, журналистикэ ӏуэхур ар зэкӏэ политикэ ӏуэхураӏым, нтӏэ, псори хохьэ, араӏэ? Вячеслав, уэ уи гупсысэм абым теухуауэ жыпӏатэмэ. Сэ мы Ларисэ жиӏара Нарт си гупсысэр. Псом хуэмыдэу ущыжурналистым дей цӏыху къебгъэблагъэм уи бгъэдыхьэкӏэри, уи гупсысэ епхьэлӏэнри, абы къыпкърыпхынри, мыкӏэ лъэпкъым ехьэлӏауэ узытелэжьыхьынри, псом хуэмыдэу ахэр къыбгурыӏуэу, ахэр и пӏэ изэгъауэ щытын хуей. Ахэр зэ тебгъэувэра? Адэкӏэ мис мо Аслъэн зэрыжиӏам ещхьуэ цӏыхум и гупсысэр, и дуней еплъыкӏэр, ар уэ къыбжиӏар, уэ къыпхуиӏэтар адрей цӏыхухэм нэсу, гурыӏуэгъуэу зэрынэпхьэсыжын иужь уитын хуейуэ ара си еплъыкӏэр. Упсэу, Вячеслав. Айсун, уэри мы гупсысэм теухуауэ сыт къыджепӏэн? Журналистым япэкӏэ бзэ хуейс. Сыт хуэдиз бзэ ищӏэми, ахуэдиз цӏыху ицӏыхунущ, ахуэдиз хъыбар иӏэнущ. Итӏанэ социалу щытынущ, цӏыхухэм ебгъэдахэу, уэршэру, ахуэдэу щытын хуейуэ къысщохъу. Итӏанэ ӏэмэпсымэ жыпӏати, камерэ, network сыт иӏэн хуеинми, аращ иӏэнур. Гуащ, упсэу. Нтӏэ, ӏэмэпсымэ жытӏэмэ, ӏэмэпсымэри ари аппаратурэ, камера, мис ручкэ, къалэм, нтӏанэ Аслъэн зэрыжиӏам хуэдэу, гуращ, гу хелъхьэр, пэжагъэ, сэ сщӏэрэ, ахэр псори хыхьэу къыщӏэкӏынщ. Тхьэразэ къыпхуэхъу. Къысхуэбэгъун, мы упщӏэм теухуауэ хъуну зыгуэр пысщэ? Нтӏэ, къеблагъэ. Ларисэ жиӏащ, сигу ирихьащ. А ӏэмэпсымэм хигъэхьащ абы гъуэзэджэу дахэу лъэпкъым ифӏ. Лъэпкъым ифӏ жиӏа. Ар гъэщӏэгъуэнщ абы иджыпсту зэрыжиӏар, къызэрипсэлъар, абы жиӏахэр. Ар ӏэмал имыӏэу дэ ди мис а ди ӏэмэпсымэхэм я нэхъ нэхъыфӏ дыдэу къызолъытэ, нэхъ пажу абы дыхущӏэкъун хуейуэ къызолъытэ иджыпсту. Лъэпкъыр къэушыжын хуей, лъэпкъым и бзэр хъумэн къудей мыхъуу зегъэужьын хуей, адэкӏэ щӏалэгъуалэм нэхъ къегъэщтэжын хуейщи, мис абы зэрытелэжьэным, абы зэрегупсысыным журналистхэм и мызакъуэу лъэпкъым и интеллигент жыдоӏэ, сэ сщӏэрэ дауэ зэрыжыпӏэнур. Ар псори хущӏэкъун хуей. Интеллигенцым и мызакъуэу нэхъ цӏыху ар зигу къеуэ, ар зи гуныкъуэгъуэ. Мис абы теухуауэ журналистым мис ар и гум, и псэм хэлъын хуей. Мис а здэтхэм, мис а здэпсалъэм, мис а интервью къызэриӏыхыр ар щызэригъэзэхуэжкӏэ, мис а гупсысэ пхришын хуей, пхрикъуэдыкӏын хуей. Абы теухуауэ Ларисэ жиӏар сигу ирихьа. Ар зыхуэхъу. Пэж дыдэс. Пэж. Арэзы къыпхуэхъу, Ларисэ, Аслъэн, псоми. Мы ди нэтыным еплъхэм зыгуэрэ упщӏэ яӏэс, щӏэм абым теплъын хьэмэрэ тӏэкӏу дгъакӏуэтэн. Еттын жэуап я упщӏэм. Щамил апхуэдэу къитхащ: сабийхэм бзэр ящӏэжын щхьэкӏэ сыт япэ тщӏын хуейр? Сабийр мультик зэплъыр адыгэбзэкӏэ емыплъмэ аращ хуейр, ар псоми япэ. Ар упщӏэ. Упщӏэр мис езанэ пычыгъуэращ. Сабийхэм бзэр ящӏэжын щхьэкӏэ сыт япэ тщӏын хуейр? Мо кӏэщӏу хэт жэуап къыдитын абым теухуауэ? Дэ куэдрэ Нарт къыдогъэтри, занщӏэу мис сабий нэтынхэм теухуауэ дыгъуасэ зытепсэлъыхьащи, курыт еджапӏэм ирагъаджэми, таурыхъхэр жепӏэми, сыт ебгъэплъми, зыри сэбэп хъунукъым унагъуэм бзэкӏэ щымыпсалъэм, адэ-анэр бзэкӏэ мыпсалъэм, сабийм емыпсалъэм. Бзэр къищтэн щхьэ адыгэ гупсысэм хуэпшэн хуей, адыгэ гупсысэм хуэпшэн щхьэ адыгэбзэкӏэ уепсэлъэн хуей, сабийр бгъэгупсысэн хуей. Уэ курыт еджапӏэм сыхьэтитӏ ебгъаджэкӏэ, пщыхьэщхьэм зы сыхьэт, сыхьэтрэ ныкъуэрэ таурыхъ сказкэ ебгъэплъкӏэ сабийм бзэр къищтэнукъым. Адэ-анэр бзэкӏэ мыпсалъэм, бзэм и ӏэфӏагъыр зиӏысыр кърамыгъащӏэу щытым. Сэ си еплъыкӏэр аращи, нобэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, ди адэ-анэхэм псоми жытӏэкъым, ауэ ар а гупсысэм тӏэкӏу текӏауэ пӏэрэ жытӏэу ауэдэу догупсыс. Ары бзэр унагъуэм къыщежьэ зыкӏаӏорэр ары адыгэхэм. Унагъуэ закъор арэп, ары бзэр унагъуэм къыщежьэ, ущыгущыӏэ зэпытын фай, уисабый удэгущыӏэ зэпытын фай. Сыда пӏомэ ӏэкӏыбым зихьакӏэ, арыба щыӏэныгъэм фэшъхьаф бзэ зэутэкӏырэ гущыӏэм пае Адыгеим щыпсэухэрэр урысыбзэр ары, арыба нахьыбэрэмкӏэ щызекӏорэр арышъ, иадыгабзэ ухъумэныр къин къыщэхъу. Итӏанэ ащ фэшъхьафэу зэрысшӏошӏырэмкӏэ бзэр уухъумэным пае къэралыгъори хэлэжьэн фае апэрапшӏэу. Сыда пӏомэ ащ шапхъэу ыгъэуцухэрэм атетэу бзэри щызекӏощт къэрал хэкум. Сыхьат пчъагъэхэр марэдж дэдэм адыгабзэм исыхьатхэр сэ зэрысшӏошӏырэмкӏэ макӏэх бзэр пшӏэным пае ахэм нахьыбэ пшӏынхэ фае. Сыда пӏомэ Адыгабзэм къэралыгъо лъэгапӏэ иӏэу урысыбзэм готэу макӏомэ, адыгабзэми адыгабзэкӏи зэкӏэ щызекӏон фае хэкум, республикэм, арба? Джащ фэдэ къабзэу адыгабзэ десэхэм япчъагъэхэр хэбгъэхъонхэ фае, икъу фэдизэу щытын фае. Мы упчӏэр куу, мы упчӏэм утегущыӏащтмэ зы къэтын шъхьафэу бгъэхьазырын фае сшӏошъ нарт. Арышъ, сыда пшӏэмэ хъуну щытыр сэ сшъхьакӏэ, сэ сшӏэрэмкӏэ тӏэкӏу сшӏэрэм тӏэкӏу щызгъэгъозэнэу ары сызфэягъэ. Илъэс уже илъэситф, илъэсихым кӏо адыгабзэр ясэгъашӏэ. Сэ адыгабзэмкӏэ сыкӏэлэегъадж ыкӏи итӏанэ онлайн шъуашэм илъэу, хъытыу шъуашэм илъэу ары сэ нахьыбэрэм сызэпхыгъэр. Сыда пӏомэ ӏэкӏыбым щыӏэхэу бэ еджэнэу фаер арба, ежь хэкум исхэуи бэ еджакӏоу еджэнэу фаехэу аущтэу зыкъызфэзгъазэхэрэр. Мыщкӏэ сыд къэсӏон слъэкӏыщтыр, зэхэугуфыкӏыгъэу, гъэнэфагъэу зы программ горэ щыӏэп. Джыдэдэм программэу гущыӏэм пае тэ тызэреджагъэм, тызэреджагъэр итӏанэ тӏэкӏу нахь кӏасэу тызэреджагъэхэр джыдэдэм уахътэм диштэхэрэп. Арба? Итӏанэ ӏэмэ-псымэу зэрезгъэджэн тхылъхэр, зэрезгъэджэн ӏэмэ-псымэ цӏыкӏухэр щыӏэхэп. Гущыӏэм пае хъытыу шъуашэм илъхэу. Арышъ, ахэр зэкӏэ гущыӏэм пае згъэхьазырын фае мэхъух, охътабэ ехьы, бэ ушэтын фаер, хэолъхьэ, хэохы. Джа зэребгъэджэщт программэм удэлэжьэн фае, зы комиссие горэ зэхапщэу мы ӏофым теуфагъэу лъэшэу лъэшэу дэгъоу укъекӏолӏэн, пшъэдэкӏыжь дэлъ хэлъэу укъекӏолӏэн, зэтебгъэпсыхьан фае зэрэсшӏошӏырэмкӏэ. Мары адыгабзэ зэзгъашӏэхэу, зэзгъэшӏэнэу зыфаехэу къысфатхэхэрэм аӏо, зыцэ интернетым идгъотагъэп аӏо. Къэбэртэе диалектымкӏэ нахьыб щыӏэр. Мыдрэ тэ кӏахэмкӏэрэ сэ зэрезгъаджэхэрэмкӏэ щыӏэп ащ фэдизэу тхылъи сэшӏа бгъэфедэнэу ӏэмэ-псымэ щыӏэп зэребгъэджэн нэрылъэгъу ӏэпыӏэгъухэр арба. Арышъ, джаущтэу къаӏомощтэу зыцэ дгъотыгъэп, зэдгъэшӏэта сыдыщта аӏо. Арышъ, мыщ лъэшэу унаӏэ тебгъэтын фае сэлъытэ мы упчӏэм. Джаущтэу укъекӏолӏэн фае. Нтӏэ, мыст يعني мащӏэ, мащӏэ сщӏэрэ интернетым къэбгъэлъагъуну, плъыхъуэмэ къэбгъуэтыфынукъым куэду, ара? Мащӏэс ресурсыр жыпӏэнумэ. Макӏэ, макӏэ щыӏэр. Гущыӏэм пае къэсӏощт къэбэртэе диалектымкӏэ бэ ашӏэрэр, нахьыбэ ашӏэрэр. Ары, мы мультфильмэхэри адыгабзэкӏэ зэрадзэкӏых мары ужэ уахътэм. Бэдэд зы телеграм канал горэм сыкӏэтхагъ, ай бэдэд къыралъхьэ зэпыты. Арышъ, ахэр бгъэфедэн сыдынэу нахь зэбгъэшӏэщтмэ, къэбэртэе диалектыр нахь ӏэрышӏэх джыдэд. Мыдрэ кӏахэ диалект зыфатӏорэр арба, Адыгеим щыдгъэфедэрэм тӏэкӏу нахь къин. Мультфильмэхэри зэрадзэкӏыгъэхэу мары ужэ уахътэм къыралъхьагъэшъы, ахэр лъэшэу лъэшэу ӏэпыӏэгъу мэхъух. Итӏанэ мо тхылъ е сэшӏа зэтегъэпсыхьагъэу программ горэ мыфэдэу мыфэдэу е гущыӏэм пае текстхэр зыдэт тхылъхэри ащ фэдизэу щыӏэхэп. Мо лъэгапӏэ лъэгапӏэу зэтеутыгъэхэу арба. Ахэр зэкӏэ бгъэхьазырын пшӏын фае. Гущыӏэм пае сэ ащ фэдэ горэхэр сэгъэхьазырых. Зы тхылъ мары джыдэдэм гъэлэн тхылъ цӏыкӏу згъэхьазырыгъэ сабыймэ апае къыдэкӏынэу щыт. Ау пшӏэшъущтыр бэ, пшӏэн фаер бэ. Мыщ уизакъокӏэ уприкъурэп. Джары къэсӏонэу сызфаер. Е сэшӏа зы кабис е зы групп горэ зэхэщагъэу мыщ фэгъэхьыгъэу мы программэм, аба зэредгъэджэщт программэм, сыда пӏомэ программэу щыӏэхэр уахътэм диштэжьхэрэп. Итӏанэ бзэр зыӏэкӏэлъэу хэкум щыӏэу адыгабзэ зэзгъашӏэхэрэр еджапӏэм арба, ахэр зэреджэщтхэр фэшъхьаф. Мыдрэ Зэтеутыгъэба ахэр, гущыӏэм пае бзэ зышӏэу, итӏанэ бзэ зышӏэу, ау емыджэшъурэр сэшӏэ, къызгурыӏоу, ау мытхэшъухэрэр сэшӏэ, зэфэшъхьафхэр адыгабзэ зэзгъэшӏэнэу фаехэр. Мыхэм зэкӏэм къателъытагъэу, къадэлъытагъэу бгъэпсын фае программ. Зэребгъэджэщт шӏыкӏэр. Ар апхуэдэу лэжьыгъэ едгъэкӏуэкӏыну хуейщ Тхьэм жиӏэмэ. Ари дгъэзэщӏэнщ Тхьэм жиӏэм псоми гум иралъхьэмэ, зыгуэр ящӏэнщ. Адэкӏэ къэдгъэзэжын мы ди темэм теухуауэ. Нэгъуэщӏ упщӏэ сиӏэщ, къызэрыфщыхъуам елъытауэ, дауэ фыгугъэрэ интернет медием иджыпсту зэманым елъытауэ ди лъэпкъым зэхэтыгъэр ирикъуу къигъэщӏрэ? Аслъэн, уэ уи декӏэ щӏэддзэнт мы упщӏэм къыдэптыну. Мы упщӏэр къызэрызгурыӏуар интернет къэухьым ирикъуу дэ ди лъэпкъыр къигъэлъагъуэрэ жыпӏэура? Нтӏэ. Зэрахузэфӏэкӏкӏэ къагъэлъэгъуэну яужь итщ дэнэ лъэныкъуэкӏи. Мис иджысту Тхьэм и шыкуркӏэ интернетым и фӏыщӏэкӏэ, щӏэ Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ, интернетым и фӏыщӏэкӏэ дэнэ щыӏэ адыгэри дызэрощӏэ, дызэролъагъу, дызэролъытэ, дызэхуотхэ. Мис мыуэду махуэ къэс зэрымылъагъуми, макъ зэхыдох, гупхэм дызэдисщ. Итӏанэ адыгэр зиӏысыр, и тхыдэр, и нобэрей гъащӏэр, и къэкӏуэнур, дяпэкӏэ зыпэплъэнур, зыщыгугъынур абы теухуауэ куэдыщэ ятх. А ятхым и ӏэфӏри, и дахэри, и фӏыпӏэри, и губзыгъэ, и ӏущапӏэри къыхэпхын хуей. Тегъэщӏапӏэ уиӏэу, дэфтэр жыдоӏэ, документ, ахэр я тегъэщӏапӏэу тхыдэм теухуауэ псалъэм папщӏэ ятх къомыр. Итӏанэ сыт нэгъуэщӏ? Ди псэукӏар, ди псэукӏэр къытпэплъэр. Итӏанэ ӏэджи зэхэтщ ар, интернетым куэдыӏуэ илъщ. Иджысту а уи пщӏэм теухуауэ жэуап изотри, ди лъэпкъым хуэгъэзауэ куэдыщэ илъщ материалу, иджыри нэхъыбэж къралъхьэ. Ар къызэралъхьэри, ар фӏыгъуэшхуэщ. А интернетым и фӏыгъэкӏэ тхылъ емыджахэр, тхылъым иримыплъэфынухэр, ауэдэ зэман зимыӏэхэм интернетым йоплъри, нетӏэ Вячеслави къызэрыхигъэщауэ, и нэхъ фӏыпӏэ, и нэхъ дахэ, езыр зыхуейр къыхех. Мис а интернетым кърех адыгэ лъэпкъым хуэгъэзауи. Мис а тхыгъэхэм езым къигъэсэбэпыфыну е езым хуэгъэзауэ, е нэхъ и лъэпкъым хуэщхьэпэну къилъытэхэр кърехри, ахэр къегъэсэбэп. Ар журналистым и закъуэкъым. Сыт хуэдэ цӏыхуми къигъэсэбэпыфынущ ар, псалъэм папщӏэ, и быным жиӏэфынущ, и быным и быныжым жиӏэфынущ, и унагъуэм щызэтепсэлъыхьыфынущ, ар дощӏэ пэжа. Пэжу къигъэлъагъуэрэ, ерэ пцӏыуэ къигъэлъагъуэрэ жыпӏэм, уей пцӏы къэзыгъэлъагъуи куэдыщэ илъым, ар къыхэпхын хуей, къыбгурыӏуэн хуей. Дэ ди лъэпкъым щыщ щӏалэгъуали щигъэщхьэрыуэ къохъу, щӏэныгъэ щыхуримыкъум дей щӏэныгъэ жыхуэсӏэр, мис а документ дэфтэрхэр и тегъэщӏапӏэу щымыту, ахэм емыгупсысу, хэмыгупсысыхьауэ, мокӏэ зыгуэр ятхамэ, къатхыжамэ иризодауэ, фэри фощӏэ. Къэзыгъэутхъуэр куэдщ интернетым, пэжа? Абыхэм зыдебгъэхьэхыу уридэуэжкӏэ зэфӏэкӏкъым, ар дахэ цӏыкӏуу, гъэпсауэ, дахэу, мис ауэдэу щӏэ дэфтэр, документхэр къэбгъэсэбэпурэ тэмэмурэ упэпсэлъэжын хуей. Амыгъуамэ, губжьым губжькӏэ абы тегъэщӏапӏэ уимыӏэу, щӏэныгъэ уимыӏэу апхуэдэу ухэлъадэ хъунукъым. Абы теухуауэ щыту лэжьыгъэшхуэ интернетым щокӏуэкӏ. Ар ди лъэпкъым сэбэп хуэхъуу сэ къызолъытэ си щхьэкӏэ. Ауэ къыхэпхын хуей. Къыхэпхын хуей и фӏыпӏэр. Аращ. Гурыӏуэгъуэщ. Итӏанэ, къысхуэгъэгъу, Нарт. Нетӏэ Ларисэ жиӏа адрей упщӏэм теухуауэ щӏэ. Мультикымкӏэ къебгъэжьат уи упщӏэри, мультикым теухуауэ зыми зыри жиӏакъым, ауэ сэ зы щӏалэ гуэрым къызжиӏар бжесӏэнщ мыбдеж щысхьэм. Уи быныр адыгэбзэкӏэ псалъэ жысӏати, ну къызыщӏэскъуэни жысӏэн. Урысыбзэкӏэ лъэщыгъэкӏэ дегъэпсалъэ жиӏа. Нтӏэ сыт ӏэмалыр, уэ уадыгэщӏэкъущ, иджы адыгэщӏэкъу щӏалэр куэдрэ къызоупщӏ сэ. Ати, мультикхэр жиӏа, мультфильмхэр адыгэбзэкӏэ жиӏа, занщӏэу зэбдзэкӏыу щӏа интернетым иревмыгъалъхьэрэ жиӏа, спонсор къэбгъуэтуэ. Ар Шэшэным жиӏа, занщӏэу мультфильмэ къежьамэ, асыхьэту шэшэныбзэкӏэ зрадзэкӏри интернетым иралъхьэ жи. Мультфильмэм и закъуэкъым ӏэмалыр, Ларисэ къыгъэпсауэ дахэ дыдэу кууэ гъэубгъуауэ тепсэлъыхьа. А ӏуэхум куэд щӏауэ егупсысу телажьэу щытщ. Ларисэ куэдрэ интернеткӏэ соплъ сэ Нэтынхэм сигу ирихьу сыту адрей къыдэлажьэхэм ятеухуауи. Аращи, мультфильм къудейкӏэ зэфӏэкӏкъым, мультфильмри къебгъэжьати, абыкӏэ тӏэкӏу згъэзауэ аращ, къысхуэбгъэгъунщ. Етӏэ жысӏам икӏэ къыдэгъэзэжынщ, схуэгъэгъу. Упсэу. Ауэ гугъуехь щыӏэщ абым теухуауэ. Авторские права жаӏэри, копирайт. Ар копи хуэдэу уилъхьэу щытмэ, нэгъуэщӏыбзэкӏи иплъхьэми, ар ядэнукъым. Араси Ар Телеграм. Арышъ, къызыгурыӏуэну пшӏын фай. Къызыгурыӏуэну зыхуейхэм зыгурагъаӏуэ. Ар жызыӏэр интернетым щхьэ къивмылъхьэрэ, мор щхьэ фымыщӏрэ, мыр щхьэ фымыщӏрэ жызыӏэр щхьэусыгъуэ лъыхъуэра. Хуейм хэкӏыпӏэ къегъуэт, хуейм дауэду хуейми елэжь, зыхуейм тоӏэбэ, зыхуейр къегъуэтри и быным ӏэщӏелъхьэ. Ауэдэ мис мы Аслъэн жиӏам теухуауэ, ауэдэ хъыбар къезыгъэкӏуэкӏхэр щхьэусыгъуэ къэзылъыхъуу дэтхьэра, сэ си еплъыкӏэмкӏэ. Ларисэ, уэри зыгуэр зэпыщӏын хуеят абым теухуауэ? Ары, кӏо сэ къэсӏонэу сызыфаер мы уиужьэ упчӏэ пае фэгъэзагъэу. Медиер медиа тиӏэн фае. Адыгэ ТВ медиа тиӏэн фае тэ адыгэхэм къыттефэ. Илъэс сыхьат 2 плӏырэм аба теуфагъэу чэщ зы мафэм тиӏэн фае. Кавказым мары лъэпкъхэм сяплъышъ, арба Щэщэнхэми яӏ, Дагъыстанхэми яӏ, сэшӏа сыхьат мэфэ реным адыгабзэкӏи сэшӏа урысыбзэкӏи орэхъу фаеми адыгэ лъэпкъым теуфагъэу медиа арба ТВ тиӏэн фае, джары сызэрэслъытэрэр. Итӏанэ къызэрэсӏогъагъэу ыпэкӏэ сыкъэгущыӏэ зэхъум медиер шъхьафитын фае. Арба къэралыгъо горэми емыпхыгъэу упчӏэ къэптынкӏи хъун, ар тшӏэрэп, ыпэ сешъми тшӏэрэп, арау джэуап къэстын. Медиер шъхьафитын фае джыри зэ къызэрэсӏоу. Итӏанэ сыд мыщ къикӏэрэр? Гущыӏэм пае адыгэхэу къэралыгъо зэфэшъхьафхэм тарыс, арба? Мы къэралыгъо тызэрысхэм ямыпхыгъэу медиер щытын фае. Сыд ащ къикӏэрэр? Тэ адыгэхэм амали ресурс, аба амал тиӏ. Сэшӏа мылъку ищыкӏагъэми къызхэдгъэкӏын тлъэкӏыщт, ащ фэдэм дэлэжьэни ӏэпыӏэгъу хъуни тэ адыгэхэм зэкӏэ къытхэт, зэкӏэ тиӏ тэ мыщ пае. Сыд тищыкӏагъэр зэкӏэ зэфэтхьысыжьын, джа фэдэ медиа тиӏэн фае. Сыд къизгъэкӏырэр къэралыгъохэм ямыпхыгъэу сӏомэ. Ямыпхыгъэ хъумэ о къэпӏощтым нахь уфитыщт. Арба уфит, ушъхьафитыщт. Сэшӏа ежь къэралыгъом ежь ищыкӏагъэ горэхэр сэшӏа уемыпхыгъэу о адыгэ лъэпкъым, адыгэ уиадыгабзэ сэшӏа адыгэм фэгъэзагъэу къэпӏошъущтыр зэкӏэ шъхьаихыгъэу, шъхьафитэу къэпӏон плъэкӏыщт, зыми уемыпхыгъэу. Ары шъхьафитныгъэр, шъхьафитныгъэкӏэ сэ слъытэрэр гущыӏэм пае. Ащ фэдэ сыда зыкӏытимыӏэр джыдэдэм? Упчӏэ зэтэжъугъэтыжь. Сыда мыхъурэр сыд? Сыд пае мыр тимыӏа джыдэдэм? Арба? Ежь онлайнэуи орэхъу, хъытыу ТВ орэхъу, арба? Ау зыми емыпхыгъэу дунэе адыгэ ТВ афэдэу ыцӏэ орэхъу. Щыӏэмэ сыд сыда зыкӏэтымышӏырэр ар? Ащ фэдизэу къин къытщыхъунэп сшӏошӏэр. Зэкӏэми тиамалхэр зэхатлъхьэу сэшӏа дгъэлажьэмэ. Итӏанэ адыгэ медиа тиӏа тимыӏа пӏогъагъэ, арба? Мары ну медиахэр тиӏэхэрба? Адыгэ ТВ тиӏ, Черкасин медиа тиӏ, ежь хэкум щылажьэрэ медиахэри щыӏэх. Мыщкӏэ итӏани къэгущыӏэхэ хъумэ къаӏо мощтэу. Кӏо интервьюхэм схэм сяплъ хъумэ зэдэгущыӏэхэм зэкӏэм къаӏо. Адыгэ медиа кӏэу тшӏын фае, кӏэу тшӏын фае, кӏэу тшӏын фае аӏоба? Кӏэ пшӏын фае ари хъункӏи хъун, ащи чӏыпӏэ иӏ. Шъхьаем мары медиахэр щыӏэх, арба? А медиеу щыӏэхэм зырызхэм хъункӏи хъун лъэпкъым ищыкӏэныгъэхэр, аба ищыкӏагъэу иӏэхэр ыгъэразэхэу. Ау а медиахэм тӏэкӏу ӏэпыӏэгъу уафэхъун фае, арба? Лъапсэ хъуным пае, лъакъо теуцоным пае. Кӏо Черкасин медиам фэгъэхьыгъэу къэсӏонэу къекӏурэп арау. Адыгэ ITV-м пае къэсӏон, шъудеӏэба Адыгэ ITV-м шъудеӏэба? Сыд пае мыхъущта? Ищыкӏагъэ лъэгапӏэм нэс нэсыным пае ӏэпыӏэгъу ыгъотымэ сыда хъущтыр? Шъудеӏэба? Упсэу, Лариса, упсэу. Сщӏэӏым, мо щхьэхуитыныгъэ журналистикэ ӏуэхугъуэм тепсэлъыхьащ, Лариса. Ар тӏэкӏу абым иужьым тепсэлъыхьынщ тӏэкӏу абым фи гупсысэм елъытауэ тӏэкӏу нэхъ куууэ абым дытепсэлъыхьынщ хьэщӏэм и гъусэуи. Айсун, уэри уэ уи декӏэ дыкӏуэнщ а мы упщӏэ дыдэм. Интернет медиар иджыпсту зэманым ди лъэпкъым къигъэщӏрэ? Диаспорэм уеплъу щытмэ, уэ уи лэжьыгъэм. Дэ ди нэхъыжьхэм япэ дыдэ я щытыгъуэр, я псэукӏэр, я щхьэм къэкӏуа дахэу, мыдахэу ӏуэху псом медиам теухуауэ хъыбар къыдощтэ. Дэри ныги ди псэукӏэмкӏэ, ди щытыкӏэмкӏэ псори ди нэужь, дэ ди нэужь псэуну адыгэ цӏыхухэм мис медиамкӏэ, журналистым теухуамкӏэ хъыбар къыдотӏанэ. Ауэ пэжщ, медиа тепхым и деи, видео тепхым и деи, документ иплъхьэм и деи, иплъхьэр ныги захуэу, ныги зы сэбэпым теухуауэ хъун хуейуэ къысщохъу. Тэмэм. Упсэу, Айсун. Адыгэхэр, адыгэ лъэпкъыр хэкум щыпсэуми, диаспорэм щыпсэуми, я медиар закъуэу щытын хуей, хьэмэрэ сэ сщӏэрэ, диаспорэм и медиар нэгъуэщӏ щытын хуейр, щытын хуей, хэкум нэгъуэщӏ еплъыкӏэ, нэгъуэщӏ щытыкӏэ хуэувэну хуейуэ щыту пӏэрэ? Вячеслав, уэ гупсысэм сыт къыджепӏэн абым теухуауэ? Яни, ар зыр, етӏуанэу бзэр сытыбзэкӏэ ди журнализм, журналистикэ ӏуэхугъуэр къэдгъэлъагъуэну хуейр? Адыгэбзэ, адыгэбзэ закъуэрэ, хьэмэрэ нэгъуэщӏыбзэкӏи тхуэлэжьэну хуейуэ щыту пӏэрэ? Дауикӏ, псом япэ ибгъэщынур адыгэбзэращ. Ауэ псалъэм папщӏэ, мис диаспорэм щыпсэу, Тыркумкӏэ щыпсэухэм уеплъмэ, узыхэпсэукӏым удекӏун щхьэкӏэ, абы уакъыкӏэрымыхун щхьэкӏэ, абы я дуней еплъыкӏэ, я къэхъукъащӏэр къыбгурыӏуэн щхьэкӏэ, абы я бзэри зэхэпхын хуейщ. Дэ жытӏэӏымэ, адрей бзэхэр дджын хуэмейуэ, ахэр зэхэтхын хуэмейуэ. Ауэ, дауикӏ, япэ идгъэщын хуейр адыгэбзэращ. Адыгэбзэм иужь зыри зэран хъуӏым, сэбэп къыпхуэмыхъум зэран пхуэхъунукъым. Нэгъуэщӏыбзэхэр зэбгъэщӏэну, ар уи къэухьым, уи щӏэныгъэм зригъэужьынуращ. Мыдрейуэ япэ упщӏэр Нарт сӏэщӏэгъупщыкӏыжа, мыдрейм сытепсэлъыхьурэ. Гуэтын хуей жыпӏэри жыпӏащи, дауикӏ, къэрал ущыпсэукӏэ щхьэ закъуэ хуитыныгъэ закъуэу уаутӏыпщуэ уи телевидениер ауэдэу пхуэгъэлэжьэнукъым. Ар къэрал ӏуэхущӏапӏэу ебжри, дауикӏ мыхъуми зы нэӏэ къыптету, зыгуэр къыптету ауэдэу уекӏуэкӏынущ. Ауэ сэ къысщыхъуӏымэ зыгуэр къыпщхьэщыт щхьэкӏэ адыгэбзэкӏэ урипсалъэм, адыгэбзэкӏэ утелажьэмэ, абы зыгуэр къемызэгъ дгъакӏуэӏым, къемызэгъым дауикӏ аращ, дауэ жысӏэн, къемызэгъыр кӏуэӏым, ауэ абы и щӏыӏужым уи щхьэӏуэкӏэ тетым псалъэм папщӏэ дэ зыри къытпаубыдӏым адыгэбзэкӏэ дыщыпсалъэм и деж. Дэ ди хабзэм, ди бзэм къемызэгъыр ӏутхыура, мыхъумэ мыр хъуатэми, мор хъунутэми жаӏэу, дауикӏ бзэм, щэнхабзэм абы ехьэлӏауэ зыри пэубыдыныгъэ щыӏэкъым. Гурыӏуащ, упсэу, упсэу, Вячеслав. Къысхуэ Аслъэн, уэ уи декӏэ дыкӏуэнщ а упщӏэ дыдэм, сыт уи гупсысэм къыджепӏэн? Дауэ уеплърэ абы? Нарт, Уэ иджысту а уи упщӏэм ипэ дыдэ жыпӏар тӏэкӏу зэхэзэрыхьэжа хуэдэу къысщохъу мыбдеж дыпсалъэурэ. Адыгэхэр зэрыс хэгъуэгу къэс езым я медиа яӏэжын хуей, е телевидение, я закъуэкӏэ езыхэр зэрыщӏу, модрейм я ӏуэху зэрамыхуэу жыпӏа. Ауэдэу къызгурыӏуауэра? Адыгэхэм псоми дэнэ къэрал щыпсэуми, Урысейм и мызакъуэу, иджысту дызэрыс Урысейм и мызакъуэу, мыбы къызэщӏиубыдэ хэгъэгухэм и мызакъуэу, Тыркуеми, Сириеми, Иорданиеми, сэ сщӏэрэ адрей нэгъуэщӏ къэрал щыпсэухэмикӏи, псори зэлъэӏэсу зы медиа диӏамэ хъуну. Телевидение Иорданием къыщрагъажьэри, тӏэкӏу лажьэри увыӏэжа. Псалъэм папщӏэ, абы мурадыфӏ яӏа, псоми адыгэхэм зэхахыу сыту жаӏэри. Мис ауэдэу зыгуэрэ диӏэн хуейт дэ, радио нэхъ мыхъуми. Телевидение нэхъ гугъумэ, ахъшэ нэхъыбэ текӏуадэмэ, мылъку нэхъыбэ текӏуадэмэ, радио зыгуэрэ диӏамэ, ягъэ кӏынутэкъым, пэжрэ? Ауэ согупсыс сэ. Итӏанэ, пэжщ, мы Къэбэрдейм фӏэкӏа къимыубыду радио диӏэщ дэ. Ну, модрей лъэныкъуэмкӏэ кӏуэ, мис а къэзубыд ӏэмэпсымэр нэхъ лъэщу щытмэ, ари пхуэубыдынкӏэ мэхъу, Черкесск е Мейкъуапэ удэсу. Мейкъуапэ кӏахэбзэкӏэ псалъэ къэдубыду щыта дэ дыщыцӏыкӏум, сощӏэж. Моуэ дэ Лэскэн дыдэсу, ар мо Къэбэрдей Цӏыкӏумкӏэщ къуажэр. Абдежым къыщызубыд сэ апщыгъуэм адыгеибзэ жытӏэ, иджысту адыгэбзэ, мыри адыгэбзэ, мори адыгэбзэ. Мор кӏэмыгуеябзэ, мыр къэбэртеябзэ. Ауэ ахэм сфӏэфӏу седаӏуэт сэ радиор. Ар щӏызэр, мис ар хуей мобы, мори зыхихын, мыри зыхихын, къэбэртеябзэкӏи кӏахэбзэкӏи псалъэу зы радио. Ар Тыркуем езым и псэлъэкӏэ, мис Айсун иджысту и псэлъэкӏэ сигу ирохь псалъэм папщӏэ. Моткӏэ Иорданием щыпсэум ари къэбэртеябзэми кӏахэбзэми сэ сщӏэрэ абы, уеблэмэ Сирием щыпсэухэм яхэтщ абы къэбэрдеибзи мо кӏахэбзэри зыхэт хуэдэу умыщӏэну, ауэдэ псэлъэкӏэ гъэщӏэгъуэну ар мэпсалъэ. Ар зыхэтхмэ, ахэр дэ ди радиом къат мыуэдэ нэтынхэр ятхыжри, интервью кърахамэ, ар сфӏэфӏыпсу содаӏуэ, цӏыхухэри йодаӏуэ си закъуэм, сэ си закъуэ седаӏуэкӏэ зэфӏэкӏа. Цӏыхур едэӏуэн хуей, зэхахын хуей, итӏанэ хъыбар моткӏэ къыщекӏуэкӏ мысыхъур. Зырдрегуашэ, абы ӏэджи хэлъщ, политикэ и лъэныкъуэ, къэрал и лъэныкъуэкӏэ абы къыщекӏуэкӏам щыщу тӏэкӏуи зыгуэр жаӏэнщ, ауэ фӏым тепсэлъыхьу, политикэм куу хэмыхьэу, дауэ дэ ди къалэныр нэгъуэщӏу къытхуадэнукъыми, лъэпкъым теухуауэ дахэ сыт гъэщӏэгъуэн, сэ сщӏэрэ, шыпсэ, псысэ, ну пшышэ, псысэ жыхуэсӏэр дыхьэшхэну къуажэ, Тыркуем щыӏэ къуажэхэм къыщекӏуэкӏ хъыбар гуэр. Радиор псоми зэхэтхыу щытмэ, ауэдэ зы радио диӏарэт жызоӏэ си щхьэкӏэ. Мис ар къызэдгъэпэщам, телевиденэр нэхъ гугъумэ, ар иужькӏэ, ауэ мыдэкӏэ мы Урысейм хэгъэгухэмрэ, хэгъэгухэм. Ахэри къызэщӏиубыдэу зы радио гуэр зы. Япэм Лариси ищӏэнущ, Вячеслави ищӏэнущ, Зори Кавказа жери урысыбзэкӏэ къатт, ари псори псори дызыщӏагъэдаӏуэ урысыбзэкӏэт. Кавказым ис республикэр къызэщӏаубыдэт Шэшэни, Мэшкъэши, Адыгеи, сыти къинэмыщӏи. Ар щэбэт къэс къит зы нэтыну. Абыи тфӏэфӏу дедаӏуэт, ар урысыбзэщ. Вячеслави жиӏауэ урысыбзи, тыркубзи, сэ сщӏэрэ, хьэрыпыбзи хэтын хуейщ, ар гурыӏуэгъуэщ. Псоми адыгэбзэ къагурыӏуэкъым иджысту Тыркуем исыр икӏи дэ ди Къэбэрдей дыдэм иджысту адыгэбзэ къызыгурымыӏуи зыкъом исщ, ди жагъуэ зэрыхъунщи. Урысыбзэкӏи, тыркуебзэкӏи, хьэрыпыбзэкӏи, ауэ и нэхъыбэр адыгэбзэр япэ идгъэщу. Куэдыӏуэ жызоӏэ, къысхуэгъэгъу. Сыныводаӏуэ. Упсэу, упсэу. Лариса, зэпыщӏыну. Ары, Аслъан къызэриӏуагъэу, медиер радио тиӏэмэ дэгъу, сыды зэпышӏэныгъэр дэгъоу ыгъэпсыщт ыӏуагъэрба адыгэхэм десэгъаштэ. Ау гъэзетхэри радиори зэкӏэ дэгъу. Шъхьаим джыдэдэм тызыхэт уахътэмкӏэ хъытыур, интернетыр, хъытыур ары джыдэдэм зэкӏэ зыгъэпсырэр арба. Зэкӏэ зэрэтыр, зэкӏэ зэрыхьэрэр джай нахь тыфэкӏо. Арышъ, мы хъытыум иамалхэр нахь дгъэфедэшъумэ тэркӏэ нахь ишӏуагъэ къэкӏощт. Джа гъэзет шъыпкъэхэри, мары гъэзет шъыпкъэхэри ежь интернет нэкӏубгъохэр яӏэу аба ащ илъхэу мэхъу. Арышъ, джа хъытыум иамалхэр зэрэтфэлъэкӏэу дгъэфедэн фае. Джащ теуфагъэу джа медиери, телевидениести зэкӏэ джащ щыбгъэпсын плъэкӏыщт. Ары. Итӏанэ бзэм теуфагъэу нарт уиупчӏэ джэуап къестыщт. Адыгабзэ хьауми фэшъхьаф бзэхэри хэтын фаехэ зыфэпӏуагъэм. Сэ кӏо сыбзэ шӏу сэлъэгъу зэкӏэ адыгэхэм афэдэу адыгабзэкӏэ нахьыбэу щыӏэу адыгэбзэ къодыемэ сэркӏэ сигопэшхощт ӏо хэмылъэу. Ау Джырэ дунаим къыдиштэу арба щытыкӏэу сэшӏа тыкъэзыухъурэирэ лъэпкъхэм, сэшӏа тызхэсхэм, сытхэм ялъытыгъэу къэпӏон хъумэ, адыгэбзэ къодыекӏэ пфэшӏыщтэп арба. Пшӏын плъэкӏыщт ар, ау адыгэбзэ къодыер икъурэп. Гущыӏэм пае Черкасиан медиам урысыбзэкӏи адыгабзэкӏи тэгъэхьазырых къэтынхэр. Сыд пае фэшъхьаф бзэри хэтын фая. Сыда пӏомэ гущыӏэм пае адыгэхэу адыгабзэ дэгъоу дэгъоу зымышӏэхэрэ щыӏэх арба, къагурыӏоу, ау дэгъоу къэбарым уедэӏуми икъу фэдизэу къагурымыӏоу. Ахэм къэбарыр информациер арба анэсыным пае урысыбзэкӏи кӏэпшӏыкӏыжьын, итӏанэ инджылызыбзэкӏи, итӏанэ тыркубзэкӏи, арапыбзэкӏи кӏэпшӏыкӏыжьмэ ари дэеп сшӏошӏ. Сыда пӏомэ зэкӏэ адыгэу щыӏэм бзэ зэфэшъхьаф зезыхьэхэрэм къэбарыр алъыӏэсыным пае. Ау бзэ нахь шъхьаӏэу къыхэбгъэщмэ ар ащтэу тэрэзэу сэлъытэ. Джары. Нтӏэ мыст хэхэс адыгэхэм я нэхъыбэр адыгэбзэ ди жагъуэ хъунси ящӏэ, яцӏыху. Айсун, уэ уи декӏэ дыкӏуэнс мы упщӏэ дыдэм. Яни ди адыгэ лъэпкъым адыгэбзэ хъыбархэр, адыгэбзэ журналист ӏуэхугъэр ар къагурыӏуэфын, хьэмэрэ адыгэбзэр мо блэнгабэу щытыну щыту пӏэрэ? Сыт абым тепсэлъыхьмэ, сыт къыджепӏэн? Интернетым техуауэ дахэ зыщӏыпӏэ дыщыту си гугъэс. Инстаграм, Фейсбук, апхуэдэ социал платформхэм цӏыхухэр щаӏэс. Мис ныги дэри Адыгэ ITV-мкӏэ дызэхуэсаси, зыгуэрхэр дызопсалъэ. Мис мыхэр дахэс, ауэ Спутник ТВ апхуэдэ зыгуэрхэр, синема нэхъ ину платформхэм дыщыӏэну сэ сыхуейс. Итӏанэ бзэм техуауэ жысӏэнси, адыгэбзэр мис ныги дэ дыуэршэр, адыгэбзэ гумыгурыӏуэгъуэ цӏыхухэр мыбы еплъыфӏэм. Абы араси транслейт хуэдэу, нэгъуэщӏ бзэ хуэдэу. Адрейхэри нытӏэ, дыхуейуэ си гугъэс сэ ӏейуэ. Нтӏэ, нтӏэ, пэжщ, упсэу. Адэкӏэ нэгъуэщӏ упщӏэ дей дыкӏуэнс. Щхьэхуитыныгъэ журналистикэ. Уэ, Ларисэ, жыпӏащ абы теухуауэ. Сыт хуэдэ мардэхэр, сыт хуэдэ къалэн иӏэну хуейр? Мо абым дытепсэлъыхьмэ, Аслъэн, сыт къыджепӏэн абым теухуауэ? Щхьэхуитыныгъэ журналистикэ иӏэну хуейр? Хьэмэрэ сэ къэралым епхауэ журналистикэ ӏуэхугъуэр едгъэкӏуэкӏура? Дэра нэхъыфӏыр? Еплъыт, журналистикэр медиа ӏуэхущӏапӏэр-щэ къэралым емыпхамэ, абы и ӏуэхур гурыӏуэгъуэщ. Мес нетӏи къыхэвгъэщащ хъарзынэу мыбдежым щыпсэлъахэм. Къэралым емыпхамэ, абы и хуитыныгъэр нэхъ ин мэхъур. Ауэ абы къыкӏэлъыплъхьэри нэхъыбэ мэхъу. Сыт абы жиӏэр, сыт зытетхыхьыр жери. Ауэ къэралым епхауэ и хуитыныгъэр дэнэ нэсыну, и хуитыныгъэр дауэ къигъэсэбэпыфыну жыпӏэмэ, мис абдежым-щэ ӏуэхур нэхъ щабэуи, нэхъ губзыгъэуи, нэхъ ӏущуи ӏуэхум бгъэдыхьэн хуей. Уэ уи лъэпкъ ӏуэхури зепхуэфу, уэ уи лъэпкъым и фӏыр къызэрикӏыным, мис а къэралым епха ӏуэхущӏапӏэм де зэрыщыпхыбгъэкӏыным яужь уитын хуей, ӏэмал зэриӏэкӏэ. Сэ сыкъапщтэмэ, дэ ди закъуэ, мис газетым щылажьэхэм адыгэм ди тхыдэм, и блэкӏам, адэ нэхъ дызыгъэгузави, нэхъ дызыгъэпӏейтей, абыхэм яхуэгъэзари, кӏуэ, нэм къыщӏэуэ ипэ дыдэм де идмытхэу. Моуэ езы текстым-щэ, езы тхыгъэм моуэ хэтщ ар. Тхыгъэм уеджэн хуейуэра? Тхыгъэм уеджэмэ, Абы къыхыбгурыӏукӏ ар уи гум бгъэдэбгъэхьэфмэ а тхыгъэр. Абыкӏэ къыболъагъу журналистым и ӏуэху еплъыкӏэри, а тхыгъэр, а тхыдэр къызэригъэлъэгъуар, ар зытепсэлъыхьыр къызэригъэлъэгъуари. Мис ауэдурэ къэралым уепхауэ щытми икӏи уи хуитыныгъэм зебгъэубгъуфыну, уи хуитыныгъэр нэхъ ин пхуэщӏыну, ӏущу, дахэу, губзыгъэу убгъэдыхьэмэ. А узыхуейри къыпхуэӏуэтэну, псори жомыӏэфми. Ар гурыӏуэгъуэ, псори пхужыӏэнукъым къэралым уепхам, ауэ уэ къэпӏуэтэну узыхуейр, уи гум къеуэр, къепӏэстхъыр, уи гур зыгъэузыр, а уи тхыгъэм щыпхухэгъэпщкӏуэну, уеджэн хуейуэра. Итӏанэ а журналистым и ӏэзагъэм елъытарэ, абы псалъэ къигъэсэбэпыр, псалъэухар зэрызэхигъэувэр, дэнэ дей сыт игъэувыр, дауэдурэ къекӏуэкӏрэ, дауэду а текстым, а тхыгъэм еджэм къызэрыдихьэхыну ар. Мис ауэдурэ ӏэзагъэ бгъэдэплъхьэу щытмэ пхужыӏэну, уи хуитыныгъэм зебгъэубгъуфыну къэралым упыщӏауэ щыту щытми икӏи. Уэ уи нэтыныр кӏэщӏмэ, къысхуагъэгъу Вячеслав, телевиденэм фи нэтынхэр щынэхъ кӏыхьым дей абдейми дахэ дыдэу ӏуэхур щывогъэкӏуэкӏыф икӏи фхуегъэкӏуэкӏыфыну, ауэ нэтыныр кӏэщӏым хъыбарыщӏэ фӏэкӏа жомыӏэмэ, абы дэнэ пхужыӏэнуӏакъым, хъыбарыщӏэ хъыбарыщӏэщи, ар жыбоӏэри зэфӏэкӏа. Мыдрей тхыгъэ нэхъ купщӏафӏэхэр, мыстхэра сэ зи гугъу сщӏыр. Моуэ нэхъ, дауэ ар, художественнэ хуэдэу щыту икӏи моуэ тӏэкӏуи щӏэныгъэ, урысыбзэ жыпӏэм научнэ хуэдэу икӏи щӏэныгъэр тегъэщӏапӏэу сыту мис ауэдэу щытми, ауэдэ тхыгъи дотх куэду иджысту. Тхьэм щхьэкӏэ, Тхьэм и шыкуркӏэ. Дыхущӏокъу абы. Ауэдэу сыщытхъужыну щыстураӏым, ауэ дыхущӏокъури, зыкъом къыдэхъулӏэу согугъэ сэ. Кӏуэ, интернетым идолъхьэ, интернетым иджысту куэд йоджэ, пэжщ а жыфӏэхэр. Интернет пространствэ абы дихьэн хуей, ар къэдгъэсэбэпын хуей, абыкӏэ къыдэтхьэхын хуейщи. Дэ ди газетыр иджысту тӏу иращӏыкӏа, зыр тхылъымпӏэу, зыр нетӏэ зэрыжысӏа, зыр интернету ищӏа, а интернетым итлъхьэхэр, тхыгъэхэр, абыи мис ауэдэу долэжь. Кӏуэ, абдей тхыгъэшхуэ ирагъалъхьэкъым, абы и инагъыр нэхъ моуэ зэгъэкӏуауэ сыту щытын хуейщи, абдежым щыжыдоӏэри, а интернетым итлъхьэр гупхэм, гупхэм, гупхэм идодзэ, зэбгрыдогъэдзри, и подпискэр нэхъыбэ мэхъу, ӏэ щӏэзыдзыр, еджар, къызэӏузыхар, еплъар. Кӏэщӏу жыпӏэмэ, къэралым удэлажьэми хуитыныгъэр къыпхуэгъэсэбэпыну, ауэ ӏущу, дахэу. Аращ сэ зэреплъыр. Нарт узэхэтх. Щэху, нтӏэ, къысхуэгъэгъу, щэху сщӏат. Лариса, мы упщӏэ дыдэм нтӏэ, сыт къэджэпӏэн щхьэ хуитыныгъэ журналистикэ я къалэныр, я мардэхэр сыт хуэдэ щытыну хуей ар? Уи макъ щэху, Лариса. Мы упчӏэм иджэуап къестыгъах сшӏошӏ непэм сыкъызэгущыӏэм. Ары кӏэкӏэу къыхэзгъэхъощт ары. Къэралыгъом уепхыгъэу улажьэ хъумэ арба къэпӏощтым уегупшысэн фае къызгурэӏо. Итӏанэ къэпӏощтыр ары ӏушыгъэ хэлъэу мары Аслъан къызэриӏуагъэу аба ӏушыгъэ хэлъэу итӏанэ зэмызэгъыныгъэ къимыкӏыным пае уегупшысэрэ гущыӏэ пэпчъ бгъэпсын фае. Къэралыгъом уепхыгъэми уемыпхыгъэми аба журналистикэм ары мэхьанэу зэрихьэрэр гущыӏэр ары ӏофыр арба журналистым пкӏэу иӏэр гущыӏэр ары, гущыӏэу къыӏорэр зэрэзэригъэзафэрэр, зэранигъэсырэр, ежьым къызэрынэсырэр къэбарыр, зэригъэӏорышӏэрэр ахэр зэкӏэри ары. Арышъ, сэ шъхьафитныгъэ зыфэсӏуагъэр шъхьафитныгъэ шъхьафитэу зыми емыпхыгъэу уиӏэ хъумэ, арба медиа зыми джэуап ептыжьырэп арба ащ фэдизэу ащи уегупшысэщт къэпӏощтми, итӏанэ гущыӏэу бгъэфедэщтми, упчӏэу бгъэфедэщтхэми зэкӏэри щэчыгъэу хэлъэу пшӏын фай. Сэ зыфасӏорэр адыгэ лъэпкъым нахь ишӏуагъэ къэкӏощт ащ фэдэ медиа тиӏэмэ ары зыфасӏорэр. Сыда пӏомэ мары диаспорэм къэралыгъо пчъагъэм тарыс арба адыгэхэм Ащ епхыгъэу зыбгъэпскӏэрэ ахэм яфэӏофашӏэхэр ягъэӏорышӏэныгъэ горэхэр бгъэцэкӏэн фай. Арба уфай уфэмыеми, дэгъуми дэйми арышъ кӏо тэ адыгэхэм зы къэралыгъо гъэунэфыгъо зэрэтимыӏэм къыхэкӏэу ащтэу тӏон тлъэкӏыщтэп журналистикэр мыщ фэдэу тэ тикъэралыгъо иеу сыдэу ащтэу тӏон тлъэкӏыщтэп. Арышъ тэ тызэшӏокӏышъущтыр сыд джыдэдэм джа хъытыум иамал къэдгъэфедэу зы медиапространство арба зы зэикӏэу зыгорэ дгъэпсышъумэ дэгъу. Е джа щыӏэхэр зэдэлэжьэшъухэу иӏэпыӏэгъу афэхъухэу ищыкӏагъэм фэдиз ежь лъэгапӏэу зынэсышъутым нэсышъухэмэ дэгъу сэӏо. Ары кӏэсӏотыкӏыжьыгъ арэу а гупшысэ шъхьаӏэу къэсӏонэу сызфэягъ. Упсэу, упсэу, Ларис. Вячеслав, уэри абым зэпысщытэмэ, сыт къыджепӏэнт? Сэ Нарт мы Аслъэн жиӏари, Ларисэ жиӏари ауэдущ сэри си еплъыкӏэр. Дауикӏ зым дей жэуап щомыхьыуэ уиӏэмэ, ари зы хъарзынэщ, фӏы дыдэщ, ауэ къэралым уепхауэ щытми, мис мыбыхэм зэрыжаӏам къыдыщӏызгъунщи, уигу илъыр, уи гупсысэр мащӏэу щӏагъыбзэ щӏэлъымикӏ пхунэхьэсынущ ухуейуэ щытмэми, сэ сызэреплъымкӏэ сыт хуэдэ къэрал епхами, сыт хуэдэ хэку уисми, диаспорэм уисми, уи гупсысэр пхунэхьэсынущ, уи щӏэныгъэр пэлъэщмэ. Гурыӏуэгъуэщ, упсэу. Айсун, сыт къыджепӏэн абым теухуауэ уэри уи гупсысэм? Тхьэ псори дахэу фызэпсэлъаси, абыщхьэкӏэ сэ жысӏэну зыгуэр къэнаӏэм, ауэ сэ Туркием техуауэ жысӏэнси, дэ мыбы къэралым хэхэсу дыпсэу, араси зы организацион тщӏыну дыхуеймэ, ар политикэм теухуэрэ, абыи дыгупсысэну ӏуэху мэхъу. Дэ Мараш къалэм майм дожрэ зым гъэмахуэм етӏагъэкӏыну зы организацион тщӏыну хасэм дыхуейт. Ди нэхъыжьхэр гупсысащ мыр политикэмкӏэ зэрар хъуну, мыхъуну. Иужькӏэ зы унафэ ящӏри, дэри а унафэм техуауэ а организационыр етӏагъэкӏащ. Араси къэралымкӏэ ӏуэху куэд мэхъу. Да, упсэу, упсэу, Айсун. Иджыри зы упщӏэ сиӏэщ. Мис абым теухуауэ хэт е сыт хуэдэ организацие зэгухьэныгъэ адыгэ медиа къиӏэтыжын хуейр? Къэрал е къэрал, е организацие хэт нэхъ Макъыр къиӏэтыжын хуейр? къокӏуэщ, Нарт. А, жат? Уи макъыр къокӏуэщ. А, Аслъэн, иджы хъуа? Нтӏэ, нтӏэ, тэмэмщ. Иджы зэ жыӏэжыт уи упщӏэр, Нарт. Нтӏэ, упщӏэр мис мыпхуэдэщ. Хэт е сыт хуэдэ организацие зэгухьэныгъэ жыпӏэмэ адыгэ медиар къиӏэтыжын хуейр? Къэрал, къэралра, хьэмэрэ хэт? Сыт хуэдэ организацие? Вячеслав, Сыт уэ уи дей къытщӏэдзэнщ абым теухуауэ къыджепӏэтэмэ. Мыбы организацие къыпхухэшэнукъым, Нарт. Е уи щхьэ закъуэ, дауэ жысӏэн, спонсор зыгуэркӏэрэ, мис мыпхуэдэу напэкӏуэцӏкӏэ сыткӏэ къызэӏупхыр ар зыщ. Ауэ мыдрейуэ къэпӏэтыну адыгэм папщӏэ, журналистикэм папщӏэ нэтынхэр къызэбгъэпэщу нетӏи дытепсэлъыхьащи, ар зи пщэ дэлъри къызэхъулӏэнри зыхузэфӏэкӏынри къэралращ. Къэрал. Ар хуиту шэщӏауэ урилэжьэнум, урипсэлъэнумэ, уӏэбэмэ бгъуэтыну ухуейуэ щытмэ, дауикӏ къэралращ. Къэралыр хэмыту ар къохъулӏэну сэ къэслъытэкъым. Гурыӏуэгъуэщ. Адэкӏэ нэгъуэщӏ упщӏэ сиӏэщ. Нобэ къызнэса медиар ӏуэхугъуэхэр нэхъыщхьэ гукъеуэхэр сытхэра? Аслъэн, уэ уи дей къыщӏэдзэнщ. Псоми хуэзауэ мы упщӏэр. Гукъеуэ диӏэр мы нэтынми нобэ къыщыхэщауэ согугъэ сэ. Гукъеуэ диӏэр щӏалэгъуалэр, къытщӏэхъуэ щӏэблэр, цӏыкӏухэр, сабийхэр къызэрыдэтхьэхын, ди бзэкӏэ зэрыдгъэпсэлъэн, ди бзэкӏэ нэтынхэм зэредэӏуэн, зэреджэн, ди бзэкӏэ тхыгъэхэм. Итӏанэ интернетым къралъхьэхэм нэхъ пэжыр ди лъэпкъым теухуауэ нэхъыфӏыр, лъэпкъыр зыгъэгушхуэ, цӏыхур зыгъэгушхуэ, цӏыхум плъапӏэ къезыт. Мис мыпхуэдэу дыхъун дыщӏэн, лъэпкъыр зэрыубыдыжын, лъэпкъыр зы гупсысэкӏэ зэхудиӏэн, зы менталитет зэрыжыпӏэнур, зы гугъапӏэ дахэ, уэ лъэпкъыр зэрыщыту зыгъэхъуапсэ. Мис ауэдэм тезышэн, дауэ зэрыбжесӏэнур? Иджыпсту си гупсысэ тӏэкӏу щхьэщыуа, ауэ мис ар дахапӏэу, хъуэпсапӏэу диӏэн хуейуэра, абы дытелэжьэн хуейуэра? Дауэ уи упщӏэ зэ къэгъэзэжыт, кхъа? Сыт хуэдэ гугъуехьа? Мис абы зэрытетшэн гугъуехьым интернетми ар къызэрыдгъэсэбэпын, абы къытпэщӏэувэм, щӏэ къытпэщӏэувэм дэ дыпэлъэщын хуей. А интернетым и къарум, щӏэ къару къакӏуэм, а къару глобализацэ жыдоӏэ. Глобализацэм къыздихь, мис а иджыпсту инновацие къомыр къежьэхэр, а къомыр технологиещӏэ къежьэри, псори, псори информацие куэдыӏуэ къакӏуэми, мис абы лъэпкъым и гупсысэкӏэр фӏимыгъэкӏуэду, зыхимышхыхьу, лъэпкъыр къызэрызэтенэн гупсысэкӏэр абы зыхимышхыхьу абы пэдгъэувыфын а интернет пространствэми, медиа пространствэм, мис абы щыпэдгъэувыфын, мис абы ара гугъуехьыр. Лъэпкъыр зэрызэтхъумэжын къару, къару дэ къытхукъуэкӏынра медием щылажьэхэр. Мис ар къытхукъуэкӏыныр, ар абы дылъыхъуэныр, абыкӏэ дыщызэрыубыдыныр, абыкӏэ дыщызэрыщӏэныр, абыкӏэ дыщызэлъэӏэсыныр, дызэдэхъуэпсэныр, зы къару, зы плъапӏэ зэхудиӏэныр медием щылажьэ дэнэ къэрал щыпсэу адыгэращ зи гугъу тщӏыри. Мис абы дызэрелэжьын, ар къызэрытлъыхъуэн ара гугъуехьыр, ауэ ар къыщыплъыхъуэкӏэ аргуэру гугъуехь ууэнущи, мис абдежым щхьэхуэ-щхьэхуэрэ щытщ. Мыр мыуэдэ гугъуехьщ, мыр мыуэдэ гугъуехьщ, мыр мыуэдэ гугъуехь жо. Лъэпкъыр зэрызытхъумэжын ӏуэху щызетхуэкӏэ гугъуехь дыпэщӏэувэ. Ар куэд мэхъу, зы псалъэкӏэ пхужыӏэнукъым ар. Зыгуэрым зыгуэр къыхэфлъхьэн. Упсэу, Аслъэн. Ларисэ, уэ уи дей къытхуэнщ а упщӏэ дыдэм. Сыт къыджепӏэн, сыт гугъуехьыр диӏэрэ абым теухуауэ журналистикэ ӏуэхугъуэм? Кӏо ежь медиа пэпчъ мары непэ хэлажьэрэ пэпчъ ежь ӏофыгъохэр иӏэх арба, гугъуехьхэр иӏэх. Ахэм ежь сиӏофшӏэгъухэр къатегущыӏэн. Сэ къэсӏонэу сызфаер медиа, адыгэ медиа джыдэдэм тиӏ тӏон тлъэкӏыщтэп. Кӏо къыздешъумыгъэштэнкӏи хъун, къыздежъугъэштэнкӏи хъун, арау ащ фэдэу дунаим джыдэдэм лъэгапӏэу щыӏэм абы диштэу сэшӏа ежь лъэпкъым иӏофыгъохэр зэкӏэ къыриӏотыкӏышъунэу ащ фэдэ медиа тиӏ тӏон тлъэкӏыщтэп. Тиӏэх, тиӏэхэр мэлажьэх, культурэм дэгъоу телэжьыхьэх, арба гъэшӏэгъонхэр агъэхьазыры, къэтын хэстхэр. Ау зы сыхьат закъоу уиӏэкӏэрэ медиер пфэгъэлэжьэн, пфэгъэӏорышӏэн плъэкӏыщтэп. Арышъ, нахьыбэрэ къыдэкӏыным, нахьыбэрэ нахь охътабэм къыдэкӏыным ащ телъытагъэу ащ удэлэжьэн фае сэлъытэ. Упсэу, Ларисэ. Айсун, уэри абым Айсун ди гъусэ? Къэтхуэгъэгъу, Айсун иджыпсту ди гъусэӏым. Нтӏэ, аткӏэ зы упщӏэ сиӏэс иужьрей жытӏэнс. Сыт хуэдэ стратегиемкӏэ адыгэ медиа щекӏуэкӏын хуейр мы къэкӏуэну зэманым? Дауэ фыгупсысэрэ абым? Аслъэн, уэ уи декӏэ. Нарт, мы упщӏэхэр моуэ зы махуитӏ диӏэу къыдэптауэ щытамэ, нэхъ хуэхьэзыру пэгъуэкӏи дылъыхъуэнт. Стратегием уэ къибгъэкӏыр сэ сщӏэн хуей, абы жэуап естын щхьэкӏэ. Нтӏэ. Уэ уи гупсысэм елъытауэ, псоми. Дапхуэдэу схуэдэ лъэбакъуэхэр аткӏэ тчы хъуну, моуэ дефӏэкӏуэн щхьэкӏэ жыпӏэурэ адыгэ. Нтӏэ, сыт хуэдэ план дгъэхьэзырын хуейр псоми? Ар икӏэщӏыпӏэкӏэ сыт хуэдэ зэманым къриубыдэу длэжьын хуей жиӏэурэ? Адыгэ журналистикэр. Аха. Нтӏэ. Абы щэ иджыпсту а жыпӏам щэ и упщӏэм адыгэ журналистикэ къудей мыхъуу журналистикэм адэкӏэ стратегие иӏэн хуейр, плану адэкӏэ зэрыбэкъуэн хуейм теухуауэ иджыпсту министрыщӏэ дэ къытхуагъэува мыбдежым, Вячеслави щыгъуазэщ абы. Абы иджыпсту щӏэ гуэрхэр хилъхьэну хэтщ, мис мыпхуэдэу, мыпхуэдэу жери мэлъыхъуэ. Иджыпсту къежьа нэхъри цифрэм дыхуокӏуэ дэ. Цифрэм дыхуокӏуэри, интернет ӏуэхум жытӏэура къыбгурыӏуа. Абы теухуауэ дапхуэдэу, дапхуэдэу дыкъызэрызэтенэнур, къызэтенэ къудей мыхъуу телевидениеми, газетми, радиоми, журналхэм зэрызаужьыну, зэрызахъумэжыну жери, ахэр мэлъыхъуэ а стратегием. Мыуэду дывгъэщӏ, мыуэду дывгъэщӏ, зы махуэ къыдэпсэлъылӏа накӏуэри а министрыщӏэр редакцэм щылажьа. Дылъыхъуэнущ, дыщӏэнущ, мыуэду, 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 мыуэду жери, тӏэкӏуи дэ зыкъомикӏи ӏэнкун дыкъищӏа, моуэ къыдгурымыӏуэ, къыдгурыӏуэ хуэдэу, уеблэмэ ди унафэщӏхэр, ди нэхъыщӏи, ди нэхъыжьи, ди нэхъыщӏи, ди нэхъыжьи къагурымыӏуащэ хуэдэу ӏуэху зытетыр. Планрэ стратегиеу диӏэн хуейр мы иджыпсту ныщхьэбэ къэдупсэлъахэм ӏупщӏ дыдэу ар къыжыдмыӏами, ӏупщӏ дыдэу мыуэду идмыгъэтхъами, идмытхами, абы къыхэщу сэ согугъэ. Фӏыуэ дылэжьэн хуейуэра, дылъыхъуэн хуейуэра, итӏанэ къэунэхунущ абы иджыпсту занщӏэу план тхуэмыщӏми, кӏуэрыкӏуэм тету мы зэманым псынщӏэу зехъуэж, щытыкӏэм зехъуэжри, къэунэхуну пщэдей нэгъуэщӏ къэунэхункӏэ хъунур, псалъэм папщӏэ, нобэм хуэдэу щытмэ. Мис абы теухуауэ псынщӏэу къызэрыдгурыӏуэн, зэрызыдгъэзэн. Вячеслав зыгуэр жиӏэну хуейуэ щытмэ, къыпезгъэщэну сыхуейт. Псалъэм папщӏэ, мы ӏуэхум нэхъ иджыпсту ущыгъуазэм. Сэ сыщыгъуазэкъым абы иджыпсту жэуап сестыну. Нтӏэ, Нарт, Аслъэн жиӏам теухуауэ дэ къапщтэмэ къэрал телевидение щылажьэхэм стратегие яӏэу мэлажьэ. Ар илъэс мазэм длэжьын хуей нэтынхэр уже ипэкӏэ тщӏэуэ, дызытетхыхьынри, жытӏэнри тщӏэуэ, абы зэрызиубгъунри, мыбы щхьэж и пщэ къыдэхуэ къалэныр игъэзащӏэу, ар псори къызэщӏэпкъуэжмэ, журналистхэм ехьэлӏа стратегие жыхуэтӏэжыращ. Ауэ, мис Аслъэни жиӏауэ, нэхъыщхьэ дыдэу нобэ журналистым и пщэ къыдэхуэ стратегиер ар дызыкъуэту, мис мы ӏуэхум хэлэжьыхь дэтхэнэри дызэрызыкъуэтын, зы ӏуэху зэрыдлэжьын, ипэкӏэ дызэрыбэкъуэным, дызэрытегупсысыхьу, дызэрытелэжьыхьын хуей стратегиер ар нэхъыщхьэ дыдэу ипэ идогъэщ. Адэкӏэ уже ар зэрыдлэжьыну стратегиер куэд щӏауэ ябзщ, ядри ягъэтӏылъыжауэ а системэм тету мэлажьэ. Грауш, пэжщ, упсэу. Ларис, уэри абым теухуауэ? Нтӏэ, жаӏэт, жаӏэт. Ары, мы къаӏуагъэм тиӏофшӏэгъухэм тӏэкӏу къыхэзгъэхъощтыр мыры. Джыдэдэм медиа пшӏыщтмэ нахь псынкӏэ хъугъэ, сыда пӏомэ мары къызэрэсӏуагъэу хъытыу амалым бэ къыуитырэр арба зэшӏокӏэу. Итӏанэ мипэм студие телевидением тепхыщтмэ, США медиа тепхыщтмэ, студие миллионхэр зыуасэ студиешхохэр, камерэхэр сыдхэр арба ащ фэдиз дэди ищыкӏэгъэжьэп пӏоми хъущт. Тӏэкӏу сыхэукъонкӏи хъун арау. Сэ зыфасӏорэр медиа пшӏынэу уфаемэ, медиа пшӏыщтмэ, ащ фэдизэу къинэп. ӏофыр ӏэпыӏэгъу зымыгъоткӏэрэ, гущыӏэм пае бгъэлэжьэщтба журналистхэр, корреспондентхэр, бгъэлэжьэным пае ащи пкӏэ яптын фае. Арышъ, джыдэдэм ащ фэдэу медиа щыӏэхэм сатыушӏэхэр, ресурсхэр къыхапщэхэмэ нахь ӏэрыфэгъу хъун сшӏошӏы. Арышъ, мы ӏофым теуфагъэу а лъэныкъом удэлэжьэн фай. Джары. Упсэу. Сӏэм сэ сыгугъэркэ мо къэралхэм уеплъу щытмэ я журналист каналхэр жыпӏэмэ, Урысейм яӏэс, Россия 103 жаӏэу. Итӏанэ хьэрып къэралхэм Джазирэ жаӏэри апхуэдэу журналист ӏуэхугъуэ зэрахуэу, хъыбар кърату апхуэдэу лэжьыгъэ ирагъэкӏуэкӏ. Нэгъуэщӏ къэралхэми апхуэдэу яӏэс, BBC, Америкэм, Англием яӏэри, CNN. Псоми зы СМИ яӏэс, зы журналист канал яӏэс. Ауэ дэ ди лъэпкъым апхуэдэу диӏэну ӏэмал диӏэу щыту пӏэрэ? Абым дгъэлэжьэну папщӏэ, дынэсыну папщӏэ, стратегие диӏэну хуей. Дэ дгъэзэщӏыфыну пӏэрэ? Хьэмэрэ диӏэр къикӏынум иджыпсту жыпӏэмэ? Дгъэцэкӏэшъущт амали тиӏ, пэкӏэ къызэрысӏуагъэу кӏуачӏи тиӏ, арба ар зыгъэцэкӏэшъущт цӏыфхэри къытхэтых. Зэувыӏэжащ макъыр, Ларисэ. Ларисэ? Зэпиуда. Да, зэпиуда къыщӏэкӏынщ. Аслъэн, уэ абдеж дукуэнс абы теухуауэ зыгуэр къыджепӏэн? Дауэ угупсысэрэ абы? Ларисэ зэпиудащ. Ларисэ гъэпсалъэ-тӏэ. Ларисэ гъэпсалъэ. Ларисэ, нтӏэ, Ларисэ. Зэпыщыт. Уи макъыр зэхэсхкъым. Нарт кӏыхьэлыхь зысымышӏэу ащыгъумэ гущыӏэухыгъитӏукӏэ къэсӏон. Укъыкӏэупчӏагъ амал тиӏа тыфзэшӏокӏыщта пӏуагъэ. Тыфзэшӏокӏыщт амал тиӏ. Адыгэр кӏуачӏэ, адыгэр къарыу бэ кӏоцӏылъыр арба адыгэ лъэпкъым фызэшӏокӏынэу. Ау зэрэпшӏышъущт шӏыкӏэр ары ӏофыр зытетыр. Гущыӏэм пае къэрал къэкӏуагъэ Аль-Джазирэ, CNN кӏуагъэхэр ахэм къэралыгъо яӏ. Арба? Арышъ, къэралыгъом къыпкъырыкӏэу къэралыгъо хъумэ, къэралыгъо шапхъэм тетэу ошӏы зэкӏэ. Пфызэшӏокӏырэ бэ. Тэ адыгэхэм тыфзэшӏокӏырэр джыдэдэм зэрытшӏышъущтыр амал къэдгъотын фай. Арба? Арышъ, нахь псынкӏэу, нахь шӏэхэу, нахь ӏэшӏэхэу зэрэтфэхъутым тегупшысэн фае. Арышъ, а стратегиер джыдэдэм мощтэу шъхьаихыгъэу джыдэдэм тэ тыӏысэу тытегущыӏэн тымылъэкӏынкӏи хъун, ащ удэлэжьэн фай, арба уегупшысэн фай, зэп тӏоп узэрызэӏукӏэн фаер ар бгъэлэжьэтым теуфагъэу пункт пэпчъ, ӏахь пэпчъ аба зэрэпшӏыщтыр зэкӏэм уягупшысэн игъэкӏотыгъэу бэ къебгъэ специалистэу аба къепщэлӏэн фаери сызэрысшӏошӏырэмкӏэ. Ау къызэрысӏуагъэу тыфызэшӏокӏыт зэкӏэ. Уфаемэ пфызэмышӏокӏын щыӏэп. Джары. Упсэу, упсэу, Ларисэ. Хъунумэ, сэри тӏэкӏу Аслъэн. къыпысчынт. Неблагъэ, теухуауэ. Нтӏэ, Нарт, Тхьэр зыпхуэхъу. Ларисэ иджыпсту зи гугъу ищӏар ара гурыӏуэгъуэ елъыт, иджы лъэпкъым зэрыщыту сыт хуэдэ къэрал щыӏэ адыгэми зы канал яӏэн щхьэкӏэ, абы стратегие иӏэн хуей, стратегием тепсэлъыхьа иджыпсту хъарзынэу мес. Я бзэри ядыжащ-тӏэ, ди къэралым ара, нэгъуэщӏ къэралми ара я хъыбарегъащӏэ ӏэнатӏэхэр. Хъыбарегъащӏэ ӏэнатӏэ жыхуэсӏэр урысыбзэкӏэ СМ, дауэ? Ну, къыбгурыӏуа фэ? Медиапространствэр. Сыт хуэдэ къэрал къэралым и ӏэмыщӏэ илъым, абы езым план къытхуегъэув, езым стратегие къытхуегъэув. Дэ иджыпсту дызытепсэлъыхьыр адыгэ лъэпкъым зэдайуэ зы мис апхуэдэ Канал гуэрэ диӏэнымэ, абы стратегие хуей, абы план хуей. А планым хэтын хуейуэ сэ къызолъытэ. Дэнэ щыӏэ адыгэми щӏэ, нэгъуэщӏ къэрал щыпсэуми, къэралым щыпсэуми. А стратегием зыгуэр къыдэмыуэн щхьэ, зыгуэр зэран къыхуэмыхъун щхьэкӏэ, дыщыпсэу къэралым дыпэмыуву, хэт сыт хуэдэ къэрал щыпсэуми, абы дыпэмыуву, ауэдэ стратегие план дыухуэн хуейр. Дэ дищысу зи ӏуэху зетхуэн хуейр. Лъэпкъым езым и зэхэщӏыкӏыр, абы бзэри, тхыдэри, и къекӏуэкӏыкӏари псори зэхэту, лъэпкъым и зэхэщӏыкӏыр зэрытхъумэн, зэрызедгъэужьын, зэрызедгъэубгъун, зэрызедгъэӏэтын, абы нэхъыбэ къызэрыдедгъэхьэхын, лъэпкъым и гупсысэкӏэр, лъэпкъыр зэкъуэзыгъэувэ гупсысэкӏэр. Мис ар зэрытхъумэн, абы теухуауэ стратегие план тщӏын хуейуэра, а стратегие планым къэралым зэрыпэщӏэмыувэн, ӏущагъэ, губзыгъагъи къэдгъэлъэгъуэфын хуейщ. Зэран къыхуэмыхъун щхьэкӏэ зыри. Итӏанэ а планыр, стратегиер дыухуа нэужькӏэ, Ларисэ, мис абы щыгъуэм спонсори къыкъуэкӏыну. Сэ зэхэсха спонсор гуэрым жиӏэу, план сывгъэлъагъу, дахэ цӏыкӏуу убзыхуауэ план сывгъэлъагъу, сэ спонсор сыфхуэхъун папщӏэ, жери. Ну, ар щӏыжиӏар нтӏэ нэгъуэщӏ ӏуэхут, ауэ мис а стратегиемрэ планымрэ дахэ цӏыкӏуу тхуэубзыхумэ, дэнэ щыӏэ адыгэр зыкъуэзыгъэувэ каналым и стратегие план. Спонсорым едгъэлъагъум ар абы къищтэн хуэдэу. Аращи, апхуэдэ стратегие планрэ дыухуэн щхьэкӏэ ди акъыл зэхэдзэну хуей, пэж, Ларисэ, жыпӏэр. Акъыл зэхэдзэ. Дэ тхум и закъуэкъым къетшэлӏэн хуей. Упсэу, Нарт, ныщхьэбэ, упсэу, Ларисэ, ныщхьэбэ мис мы ӏуэхур къызэрызэвгъэпэщам щхьэкӏэ, зэревгъэкӏуэкӏым щхьэкӏэ. Мыр тӏэкӏу псыпэ, абы фӏы кърикӏуэн Тхьэм ищӏ, зэхэзыхаи, хэтаи, дяпэкӏэ зэхэзыхынухэми икӏи. Сэри жысӏэжынущ мыбы зэрыхэтар, сытыр жысӏэу занщӏэу псори тхужымыӏэми, абы дегупсысынущ. Адэкӏэ пыдощэ. Упсэу. Вячеслав, уэри удек абым теухуауэ зыгуэр къыджепӏэн? Сэ мыбыхэм жаӏам зыри схущӏэгъунукъым, Аслъэн, псори зэпкърыхауэ дахэ дыдэу Аслъани Лариси утыку кърахьащ. Пэжщ, дэ итхукӏэ ар убзыхуаи хъунукъым. Дэ тхуэщӏэну мащӏэр нобэ мис ар цӏыхум я гупсысэр нэтхьэсыфын хуейуэращи, дыгугъэнщ дызэхэзыхар нэхъыбэу, абыкӏэ зыгуэри сэбэп дэӏэпыкъунэгъу тхуэхъуну. Тхьэм жиӏэ, Тхьэм жиӏэ. Айсун, къеблагъэ уэри, абым теухуауэ сыт къыджепӏэн? Сэри жысӏэну ар тэмэмс. Аслъэн, Лариса, ӏейуэ дахэ къыджиӏащ псори. Maybe мы мыхуэдэу мы ӏуэхухэр псори стратегиери нэхъ куэду видеомкӏэ, псалъэмкӏэ, хасэхэм, ди адыгэ хасэхэм уэршэрымкӏэ нэхъ куэду жытӏэм нэхъ тыншу дынэсынущ. Ара. Адыгэ псалъэ жаӏэс, араӏэ, псалъэжь диӏэс, дызэкъуэтмэ дылъэщынс, дылъэщс, араӏэ. Ари допсалъэр жыдоӏэ, ауэ тӏэкӏу мащӏэс абы къэдгъэсэбэпыр. Тхьэразэ къыфхуэхъу псори, псоми ди хьэщӏэ лъапӏэр. Куэду куэду ди гуапэ хъуащ ныщхьэбэ зэман зэрыхэфхар, мы нэтыныр зэрыхэтари, фи гупсысэ дахэр зэрыхэфлъхьари. Ӏейуэ ди гуапэ хъуащ, тхьэразэ къыфхуэхъу, псоми жытӏэнс. Ди жагъуэси, ауэ нэтыныр и кӏэм нэдгъэсащ, сыхьэтитӏ хуэдиз тӏэкӏу ирикъуу фыдгъэпсэлъащ, фэдгъэуэршэращ, гугъу фэдгъэхьами къытхуэгъэгъу. Тхьэразэ къыфхуэхъу псоми. Нтӏэ, ди гъуса, ди хьэщӏэ лъапӏэхэр иджыри зэ жытӏэжынс. Къумахуэ Аслъэн, тхьэразэ къыфхуэхъу. Итӏанэ Лӏыпсокъуэ Ларисэ, тхьэразэ къыпхуэхъу уэри. Тхьэуэпсэу, Нарт. Псэужь, Карафэ Вячеслав, тхьэразэ къыпхуэхъу. Узыншэ Тхьэм уищӏ. Мамрэш Емуз Айсун, тхьэразэ къыпхуэхъу. Псоми, псоми ди нэтыным еплъахэми тхьэразэ къыпхуэхъу псоми жытӏэнс. Къэтхуэгъэгъу фи упщӏэхэр зыгуэр къэфтхами, зэман къытхуэхъуауэ щытаӏым. Емуз Баязит, Албуз Караф, ар псори пщыхьэщхьэфӏу къэтхащ. Ахьмэд Сыжокъуэ, Халид Бакал, Осман Даг, Явуз Кая, Ютух Урхан, Турхан. Сади Каракая, псоми псоми Дзэщокъуэ Ахьмэд, Шамил Ибрагимов, псоми псоми сэлам къыдахыжауэ щытащ. Забия Сыжажэ. Арэзы къыфхухъу псоми. Хъер дызэхуэзэжынщ, Тхьэм жиӏэмэ. Фӏыкӏэ. Тхьэуегъэпсэу, хъеркӏэ. Алыхьым зыӏуигъащӏэ, Тхьэр арэзы къыфхухъу. Къытэплъыгъэхэми тхьэуегъэпсэу. Ори тхьэуегъэпсэу, Нарт. Упсэу, Тхьэр арэзы къыпхухъу. Узыншэу щыт. Шъори тхьашъуегъэпсэу зэкӏэми.